Manuel Maut, Rai of your mud from the right. Tātou talo. Pangalava lo alofa le li e le tua. O mātou taritonuina le nei tae au. O toe ulu fale mai lau Palemene o taitai o lo watunu. Se o mātou soa le pule le li e awase manuia o Samoa maona tangata anu. Sa mātou whaia malolonga le pōngi sao le pō. Whawhawina lo mātou malosi le li e o mātou o taitai o lo watunu. Whawhitai lau pule whasoifua ia i mātou o whoa il malosi le tino. Ai mai se o le mawhau whau le li e a wala mātou ngā ruenga. Mātou whawhitai atu lau o fio. Le manuia o Samoa lo mātou tofi wa e tuina mai iai. Tu maua tu pere vi inga ia te oele e tua le tamā. Pangalava ele aise sio i mātou ma le nei Palemene i lima mamā ma le loto mamā mātou a atu. Ia e alofa whamangalo tai o lo watunu ureli. Na mātou ngā ruenga ua whaia nei le li ie. O ngā tutonu ngā le mu mai le anganga o lau a fio e taito o ruaina i mātou so mātou vai le li ie. E tapua inga lo watunu a mata mai lava i le au mamadu le malo ma le masiofu. Lo lato sase e toru o sui o le fono o sui tofia ma o lato wharetua. Le itu vai o le whamasinonga le li ie. Ai au whai ngā luenga totofi so se whata whai taulanga. O lo whanono manua wa Samoa ma sona manuia. Whanau e urufale ia o aonga. O le tangata malana wa e vala awina iai. Le li ie tauta iae. I lava singa o le ne yasu. Tapua inga Samoa so se tafa le nei lalo langi le li ie. Ie e whamanuia ia i latou. O whonga whetalai la wafio ia i mātou le li ie le nei yasu. Na ia i umale manuia a mātou fuafuanga. Fo i lava le vi inga ia te oe. Ono le suafa manu malo o Yesu lo mātou li ima le whaola ua o le atuaini. Amen. Whaftai, manai. O te whasisi latu a matalia nei tau numanga le fono ao whaitula fono. E le whaiti tia le loto whaftai ma le anganga whanga i tia le nei tae au. I le alofa whaasoa lo tātou tapau sili le langi. O lea ua tātou ia i le nei tae au mo le whaawa wina o le tātou ngā luenga e pei ona tolo pō mai ai le pō ana pō. Ao whalo lo le tua. O mawhai ai ona tātou toe whesila whai lona file e mū ma lona matang o fie. Tu maua tu pēa ia i a te ia le vi inga o le whamanu ma le whane e tanga. Ia sanga whapale ina ma whala e ina pēa o ia le vi inga o no lona lofa whauau e le ngata o le tātou Palemene. Ai ai fo le manatu. O lo whapena le maleifua mai o si o tātou atunuu i le nei tae au. O te ofo alo whaatu, ma whata alo whaatu le pai o le Palemene, ma lo tātou maota i le nei tae au fōu. I lo tau soifua manuia, ma le langi e mamā. I le fio mai o lau fionga i sui Palemia,
ma le paia o le kapeneta. Whapea fo i la fio mai o autoa fionga i minsta langolango. Tau sia ia le tau singa alofa le atua le tātou vala ai, ma le fionga i le ri pare mia. Tātou te talo pea mo lana whamalolonga i a te ia. Se aso tātou toe foi, ma wheiloa i le fia, ma le manuia. O te whatalo whatu foi lau fionga i le taitai o le tuangai, whapea lau fionga le sui taitai. Fio foi lau fionga sui fong fitalai, ma le mamalu sui sfono uma o le Palemene. Ma lor soi fua manuia, ma le langi mama i le neitai au fo. Tātou lalafo ia i le langi, le whātonu wholau o tātou ngā luenga i le nei asu. Tulou, wana o tātou o ni au auna. Alo tātou valawina, wha moe le wha unga le tua. Mala ese o wha manuianga e ala ilona poto e wha soa mai. Samoa malau wha fonga tāpua i mai le nei tai au, i o tūlanga wha lupe ina. I Samoa nei maso se tafa o le lalolangi. E wha talo wha tu lau Palemene le nei tai au. Lo utou soifua manuia, ma le langi e mama. Ia tāpua i maia, ma le manuia. Le a fio mai o whaurulunga o matanga luenga, ma wha la tonga tu maoti o le tātou malo. Malo le usu, malo le onsai, malo le soifua manuia. O utou whaiva alofi au, e tua atu ia i le Palemene ma le whainga malo. Ia tāpua i maia ma le manuia i le nei tai au. Le fau lau o le sao le Palemene le nei aso fono, wana o se tau le mau o le fufonga fitalai. Whai maluo tātou whaiva. Sa ili le atua a upenga e tātou te tau i tuala ai le nei aso. Whamanuia le atua le tō wha ma le utanga usfono uma o le atunu. Manuia fo i le tāpua i mai o Samoa. Tu inato pepa. Mua, pepa Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu tolu. Le pote le pule se tusi ao i ngā luenga le ofisi se tusi Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. Lua, pepa Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu fa. Le pote le pule se tusi ao i ngā luenga le ofisi se tusi Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Tolu. Pepa Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu lima. Li pote le pule se tusi ao i ngā luenga le ofisi se tusi Samoa. Mo le vaitaimi i ulai lua filusfulu fa. Ia te sema lua filusfulu fa. Fa. Pepa Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu ono. Li pote whale tausanga le mtanga luenga o le soifua maloloina. Mo le tausanga whale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Ma le lima. Pepa Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu fitu. Li pote whale tausanga le mtanga luenga o whātoanga mwhai ngā whaiva. Mo le tausanga whale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Whalo alo lau fiona. Ngā luenga o le aso tau le malo. Whai taunga tu la fono tau whaofi. Tu la fono tau whaofi o le whatau ino tupe lua filusfulu lima, lua filusfulu ono. Fe lafo inga whaauau i lunga o le whai taunga whaalua. Aso fono lona lua. E tolo pota ua manga al fono au fai tu la fono le pōna pō, ua mai asau no le sus fono mo fale la tai ma sam tau. Ia, o le avano le nei mo isi sui ma malu e fia sau noa, e tu sa o le tala wha tau le tupi. Tau fionga le fonga fono. Ia, mai tau watu leo ua tu lai mai le sui o le vao fono ti, ia tu lai mai e sau noa e tu sa o le tala le tupi. A whai e au lea kua mai kā kou. O ai ea se whasanga kau mai. A whai e au lea kua mai kā kou. O ai ea se whasanga kau mai. Whawkai la o fionga le whangofkalai.
O ngau le avango leo a kuinga mai. E whalau mua ai le sa o le waa e kasi a Samoa. Le waa o whongi kup. A wā ngi moku ngā awha o ngi moku ngā mangat. A o se sao whoi o le ngei kumano. A wā le kala whakakau au kuar kupe. E pe o ngā whonsia. E le mahoka o le Palemene i le ngei kai au. O lea lava sa iai le mangatu. Ma se mawhau whaunga. O le ngei kumano. Sei maea le lei o ngā sausau ngoa sui mamaruma. O le pae inga longa sifuru manmana. O ngā whawhon lau lea o le sā. O le wao whonki. Pekai. O lea wa pue au papa i le whako whala inga i lau whionga i le whongwhikalai. Mai uska ia foi. Ele i kumano le wao whonki. Ia le paiai o lau kumano. E whainga kā lau kou kā poinga. E wau mangatu. Ia kā poi maia. Sau sa kaimi sau sa i kuaso. O ngō ua whea kulea lea ngai whainga kā. Lau whaalo anu. Ma le maungulunga. O lea o kou il whale ai il moka on Palemene. Ngai kā poi maia manuia. O lea o le a whaiso kā kusao. O wā le karoro kupe. E pei o ngā whakaoko mai. Lua o lua lima. Lua o lua o. Lau whionga ele whongkalai. O ngā kua lea kaoko ia kumau ngau whao ma whangaloa. O ngā au e koa ma o ngā au mai ngā solo. E whapea fwoi o ngā kowhe ma manu. Ma o ngā wangu paia. A le maua fwoi. Hoi mai ngā whesili o mai ai Samoa pong au. E pei o le kala e whai il maoka man malai mai ku. E whio ai lo wau whainga. E lalaka ia il makua ia kala mai wau. Al maoka foi man malai. Hoi mai ngā saili o mai ai kupu o Samoa. Lea. Ngā mafu ai o ngā maua le ngoa. Ma whai ngoi ngai o kā kukungu. O Samoa. Lau whionga le whongwhikalai. Ma ngakua le ese fwoi lea. Man maoka le kangakia, ma le kanga mamangu le aku. Le maoka i ke whauwhai mea le maoka e. E a lei le kou whakakala. Ma le aua whamau e mapu iai leo nge kafu. Ma le la senga ngā ami. Ai a Samoa walang kapuaing. Le malai le so kano ai. E whakawhiki ai se whailaunga. Le malai o le whauku ngā kangi o Samoa. I kua wai kuko ma le pea. E whio ai le whaumungā o le kumwhia. A whio ai ka pāu mainga. Maru laru kāo i le kumsinga. I whalau pauru kofia. Kai ngange. Le mamalu ia ke oe whaleaka. Leo mai eo ngai whau sunga wharu kā kukai au i le kua. Le whau e uku lang kau malangi ngai au loa. Le whau moe o ngai yaso. I ngai a kong i mangua wā le whangausua le kua. Ma o lea wa e mua isi il sao Samoa.
Le fa ua ka fu e fa pangaki o lau kele. La ngona vivi ma le ngona fa kai le kua. Pongo lea wa usuia le fongo, ma wa ka ko o mu fongo kala. Ile mau ka fongo Samoa. Ile ngai ka au nga kofa. Pia le kua. O le au le malosi. Ma le manga uma. Okay. Mai fa kulo wa kwai. Le kapuinga leoa. Il papa lenga e o la usonga i le amanu le malo. La usonga koi male li fango. Pa le koa ma la musio. Aya le fola le se. Ya ko fionga i si ko fia mo ko fakua. Ma malu la valea wa ainga malaku kama. Kama malaku wai. Ku mua mapule i kuau malakaua. Ainga i le kai ma le vao fonki. Ainga kupu, ainga ngofo. Ainga papa ma ainga te whaiwha. Okay, la langa foi fala o kusala. O wan pau o le mok. O ke fa kuloa kwai le fia o lawa fionga. I le li pa mia. Lawa fionga i le lauri al mara koa pulo kai vau. E ui ngang kako le fa kasia i kai au ringi. Ai mawalunga al mangako lea lava i loko koi ni mea ngai. Pakalofa ku foi lo ko sa se lua. Lo fionga i si pa mia. Fa pe foi le mamalu o ka pengeka. Aya ko fionga i swimming ska. O le pa inga sul man. Ya, ni liu mai le ngai ku al mok. Pakalofa foi lo fionga i le kai o ku ngai. Lau sunga i kula epa ma si kai kai. Ka pe foi un ofo fa kan fa. E lau fionga le sa fa piko lau fionga fe me nga o mi ka. Ia kai ngange. Ma malu. O fai pule uma fi filia. O le fonga osu i ngai kai. Ye le kiki foi sa fa kan ofo. I ngai o uso o manu au kafa lewa mai la ko filinga ia o vea yo fa ka vai fai ma kai kai o se ma ko vai ngai kiki ele ngalo fo ia fia i song mau ka poingai la o fionga fa msini Papea la wafionga i le pleskengi. Fa msingonga fungum swafa. Haya maulunga. O li makamaikai o le fa msingonga. Okay, fa klog foi. Ma le fa lo kere ngai kai au i le mai. O la wafionga i le fongfkalai o le mak. O le fongosu o Samoa. E fa pe foi la fionga ile. Sui fong fkai. Ta kalva ku la fionga ile. Fa lo kusi le fongo male. Na malo lo office. Fa pe foi. O wo fo lo fa. Fa ka lo fa ku. Fa lu lungo ka nga wenga. Ta la ku nga ku mo ki mo pisingisi ka ku malo. Malong sa malong a lului o le fakwa ko ka ko malong o lo ko wow ele foi o fanga loinga se fanga lo foi pia la foi nga ruenga kof foi luma wale kua mar fiau mar nga ruenga
ia le nga feoi o kana le i so se whakawhai kaulanga. E le ngakau sa mo ngei. Ai whapea foi. Ia ko ngu e mamau. Te o whamano ki talo. Leo wa se manu le Samoa. Tanu lau kou whangongo ngā mangu i le kua. O pa ia, sau o ia mamamanu sau loloa. O Samoa mai ai maka whangua o le laoso. Kei a pa ia le siwa whangua e kulaka i whanua. Ma tau ilo ai mangu o mano. Lau whiongan whangawhakalai. Ngako se amangoa le leili ngei. E au pai ai se au kumalo. E kumalo o mao whongki. Wane fiolo whionga. E le ruano whainga. A whio ai ngai lua. Ma le ngofo au soni. Ma maru le ko wha, ma le makua ia kala mai wau. Lala kai fo eng kai, i le kumalo. Te maupu, te keo e whangaloa. Ko leo wa mai ale whiringa. O se maa lava, sa koe kau whao fiofi. I le ngau wā, ma le ave le au lea. E kai o leo wa koe au mai lau kou whanoan. Mau koe whakua kua inga ai. Me whakau waa, ma le vai. E whao au pea. O ngā kau ave, ngā whore kā koe kumano. I le ngei foi lima kau sanga, i le pae inga si fumanman. Pāwhikai ki kāno. Pāwhikai le wha mano los. O lau kou wha. O lau kou whau kou kanga. Sa ma losi ai le wha moe moe. Pa leo po moe. O kalo alo. Kala o le pae inga karuai, ma le pae inga ngei. Inga wau kulai mai le kofi o le kako i kumalo. Mai le palo ka kele lua ulu kasi. Sau le pa election. Ko e ho mai le palo ka ngei. Lea wa whakoru. O ngā ko mai lau pule. Whalo alo. Taro whai. Malo whai au sea kaubi ai. Malo se wha mangaka. Lua ulu kolu sa. Kausia ma whale ai a wala. Leanga yaku i whale wha i sawango. Mangisi o maenga, mai sawango a ngai mai lungon whale aonga. Lea sa whale kongu ai le pasi. Kausanga ngei. Ai le mai le pai. Ia le ngau o kousi sira iai. Wa mulinga foi le moto wei. I au ki langi mo melpongi. I le kulanga o leo iai o kākua wala. E a ngā iaku le manga koru, se ia pā ia le whionga i kāwhanga. Lau o whionga whong whakalai. O le maenga leo le wala e malanga i whangaloa. E ku ngā a koe ke malanga koe, se ia pā ia kāwhanga le kaimiringi. O ke mori mawaku. Whawhonga mai le langi. Ua ngā o le 5 minuti. E me mori ai whawhikikeri. I le whainga malo. A le whākua kua i le kua sa mau kasi. O le whainga malo an pāsa. I fukia wa sola i laro kai kainga. A le whionga i le kamai kai Palemene. Le sao ngā whāpiko le whionga i a whime. E meisi o le whainga malo. Mana langa sio kumalo. Le loko fia, ma le loko whāwhikai. Loko malo. Meisi lama i la kou o lo ngofo mau whafo. Ngā o kou sila mai au penga meise. O se ngā ruenga. Sa ka mo whai ai lau kou awanga. Ia.
e le masalomia o le ulai mai o le fionga le lauri e male koa e mese o sui parimia ma fionga e di minska o ke loa le afa mai au mai ngā ruenga o wala ngā kukumano le anga o whainga maro e whakukua i le kua pei foi o mau po aki whale le karangoa e le kiki le nganga whawkai i le paie o lau whainga ruenga lau sunga e le ka maa whakongo o ngako mkanga ruenga pia sai lau fionga whaur kai whonga ko miki o lau koe inga ko maare ka le sia e whakasa lau sunga skasi ngu kime mari whanakua ia sa maringa paie o lau whainga ruenga i so se whakawhai kauranga i ko kongo lo kumalo wao fonki whawhakai mo aku kausanga mo lia o lea ua kaumuia le whiringa o kako koe maro whawhakai kawhakai whalalo kei se kaimi kako whenua lea le whaiwhai o ngangalo le whawhikikeri i lau komiti e mesio e sa langolango inga le whamoe moe malo o sai e le whaingo fie whaiwa sa kou tingio ai mo le u whaikau le ai malo o sai malo whako koa whawhikai whapane pare sa makua aku ngānu kako whamoe moe i o lea o whaikau le ai pia o foi se leo il paia o le pamaria o seu kumano sao mako kauma ele whainga whiwhilinga sei mamaya ku ngei o leo pumongi sao kako ka aro lava ia o kako lava o le au waa o le waa e kasi au waa whangaloa o lea ua mai al filinga o lea ua koe kusi aur ka kukumalo o lau kalo o mai ala ia o lau ko whako o pang kusi la ia o le whau o malo o mori mai sau ko whako whalainga e whasua ma whakumu ai e lau ka wawaunga a wā foi ni pai whawhikai muri muri nau whionga whongwhalai au ngai au ai ngai o mai whawhikai kere whawhikai le lango mai e kumaki e a le ka ngaka o ngai whawhikai le ko walofa ia sio ko rua le wharekua e awangila, le malu, ma siau whangau, le foe lau koe whaiak, o mai na ia. O mai ngā o e koe whaia ka kou pisingisi, whaia ka kou George's Pizza, ma George's Vento, ka oko mai leo ku whai o maro. O lea foe o lea koe sa ngaiak wai o kai, ia o maane, ngei foe pai a inga, o wā se ai o whangaloa, o Samoa o whakan mai. Lau whiongan whangwhikalai o ngā ua o mai lea. I le kala o le kupe. Lua o lua lima, lua o lua o. Whamawinga, e ngei ku malo lua se lang patenge. E lango, a le waa o whongki le kala o le kupe ngei. Whamalo whaakai lau whionga le tripari mia. Lau whionga le mingiska kupe. Whapea foi le o fasili man pulenga e leo ni ngā ruenga e whaingofie e o lor pulanga ka kupe e lema whainava o ngā paela iai le sinsira langor ka mawa ingo sa mo leo a lufi wha moe moe aku e lau ko polo wha soa au ko wha mamong
se la e ko fa ma uka wa Palemene e mesho mi o Samoa o lo fa tali mai ia i ngā ruenga e fa pio ka ko wala ngai ya para kasi lava si vaenga ia o ke fia o kwai o kele o mga ongo ngai kumalo ia o uma nga forsia lua kasi se ia o maile ma singa karuai ia o ke langi fa pese lava kele o mga ongo le kumalo al mga onga piko siri ngai la o fionga fong kalai o mako awala inga ua kulai mai la o fionga le mingskao ha ruenga la fionga su Palemene ala langa ma pese fangaloa fa mai fa kai ia cha le anga la falafa kunga o le ua fainga ala falafa kunga o kana mai mau o le kama le kama ale va o fonki ko ia le fale lua nga e fio ai le ua fainga ma kana mai mau kalu leva nga kulai mai le Palemene o Samoa e le io o iai se me kau o se awalka lau fionga si Palemene lau fionga le bingskau ngā ruenga kari kongo oe ska ngaka e kumu i le alofa o lau ai le ngā siri ai o mi ia le kua o ngā lau alofa i se awala o makua sa ruku ka vale sa ruku maka ngaka kalo fai ai marong pa mai le siro makua ta ke au le pasinga kalwai mai mau o la fionga ki fa ai sa wa feri masela ta ko tina la me faye fai mai o le fai fa se fulu ai le o la ka vale le masinga talu le leanga o le wala le we fa fonga mai la fionga le i tala e vangi ai la mo li mawa wale kwa fa kai o lewa fa kingo le vainga piko siri ngai o nga mafaki ai so kumalo manga kolu ngai kana fanga i ia le kua nga ruenga o lewa mai anga fa le o mako kaningal e wo ko sia fiel su ngami o su ngami le po au ngu ai le lima le va au fai mai le ngai fa ma ngi ai ulanga lewa le sa ula u ngai fo i le pain kanwai tani ngalu wa fanga loa mo si ai mai se swa kai wa se foi kulanga wa swing on ka kalo mo po ngali ku malo fanga loa fa le le anga ya ku ka le fanga se ya pa ia le fio anga u fa o le vai le u fa ko o le anga ke kele ngai ka fenga kalo fai le fio anga so ma ko ngu le malo se ngu asira sira ele o fio on fo kala o pufa fa a ko le afal o le wala sima o kiki ko lu aso fai le ngaruenga ale umanga ile ko e kangwa ko le ma inga ia mafai au anga ile makia le soi fu mano ma ke ka kano aku la o fionga le miskao ngaruenga a e fia sia le so o le fa mo fa ka ula ka va fai fo ka ki ia se fai ma mo mau lango mafianga ia o lo ku malo la sui ko vai le ngau le kofi ngai o le pese la vale lang awala makaringa ya ko aku ile ka ufionga maka ku malo ya ko lu finga me le mang kuai ya si ku malo foloa ya la ufionga fon kalai wa mai as sao ngai ku malo ilava nga kang fayaku lua se lau pasenge le lango va fonki e il caro lo coppe o lewa fa ka o mai car si ia le lofo le kua il fa ka fe le fiongare e Palemene sai nga ngase o wa se malo si fa fowinga ko fa poesia le kua le malo si fa fowinga ko ka liu mai ai ka ko me va gas fa o le malawi o le ase le o foi wa pa wa ngalu ma ka papa sa fa fonga Samoa
Ia o lo iai whau la vea lo fionga le sui lo sau. No tu atu le wanoa lo fionga le sui Palemene. Aftai e reise ngangai. Whana vela vele. Fionga le sui mamalu. Ia, sa whalongolongo foi hama le toa. Ia le tulangai. Ia na awala. Nangona e alfia fia i. Inga malo le fionga sa whapito sa. Whatino inga luenga. Ia le anta uo le motorway. Apa wale si mera ititia. Ngai le whaia wha inga mea le Palemene. Ai whawhitai mo whaia ea le nei tae a. Ai no uwhiu te talo ele a inga lea. Ia mo le pae inga talwa. Ai le sa whai wha inga. Ia le nganga lea. Ia tatia ia lea mai. Whawhitai lo whewhuftalai. Ya, malo sa no lo fionga e sui Palemene. Ya, fa umain sa no anga wa mata watu foi fa umain sa no anga lo fionga sui mat. Ya, fa fkai lo fionga fo fkai. Ya, fa malu lo foi lo fionga le ki Palemene. Yo foi le fa ngo fie la venga le ka wamo. Ka soa me se yo ko se le fionga di Palemene. Yo la una la vaia. Ai ma sangue foi pa le Palemene. Yo la una fa fiki ko inga. Oi, avakua mai au ke loa o lo loko akoa ia e ke lofa ia funloa ma Samoa akoa ta fion pom kanai ia ua mai a se ka mo fainga ngai ko malo ia nga mako kono aku ia la se leu ia foi mai ia le kumalo ma fuki ia mongu kele le usunga fongo a Palemene lo sfulmal ban ia e ola ngai ko malo le lo fo le ku fa tai Malo whaftai. Fa malo whaftai le. To tamua le nei aso. Whaftai ta pena o la foi lau saunga whaarua mau. I seo tu malo. Ai aolo pulo whaatalo le lei. Ia malo finau. E uiatu le kalesia o lo ngalue ai. Fa malo whaftai. Ia o lo utala atu le avanoa nisi o tatu sui e fia saunoa. Tu saltala whaatau ortu. Lau vionga ini. Kumftalai. Ia le ua mauatu o le tutulai mai le afioga i le swimming star ia malia fenoa lau afioga i swimming star la atu atu momo le avanoa i le ituoloagai le malo tulai mai lau afioga i le suisfono sagaga muamua saunoa lau afioga aftai lau afioga fagafatalai mo le avanoa e foi se leo nei sunga fono wale lau liwina o le tala au tu fa tau tu pe wafe lusulima le wafe lusuluono na tulela o fionga fetalai ni tai au ia o te talitonu o le foi o mona e Sicilia tumbua ia o alo tatu vatapuia mo le tatu mataisili pai ai lo fonga tau molmoli o pai o mota nei a de wai so tatu langona nei fa pena na sula le lofa malanga le o le tu le nei taia ia mai foi ia le nei sunga fono tu sai ia mal fa sangi mal fa polo vi inga lo tatu ma stai sili nei e to manu ia awale fono sua Samoa le nei taia mana tulelo o fiunga le funga talai ia ele i o se tala e tu sai fo male kala au tu fa tau tu pe le luafe lo lima luafe lo ia wa ona tapui pa ia sama fai ngā le nei taia ona tulea e o tele i o tu fia vai loa ma vai nganga e mai nā sasa e tila lwasa e wale aso tawhai ngata mai whaleata na tulea lau whionga whuntalai e mo mua ona o teia tō vai
Masulu tau sulunga wapa ia sa mawhainga e pei o le whitalenga i sao papa. Ai manatu foi lau whionga le whangtalai. Waso whapenei au na lolo wale tai. Whati au mawhoi peau. E ona solina a leo le whionga tau tai. Ai whaifo. Whaifo tupu o wale nei tai au e pei o mea. Iai tai au matanga whio. O te manatu foi lau whionga le whangtalai. Whai mai tula toa ma tula tofia o le atunu. O Samoa e matawhanua i malai tele ma malai tawhana. Whale tau aitu ma le whale tau tangata. Ai siwa whanua i lalo isi. Le sau ma whale o mawanga. Ai whi mai fo isi to ina o Samoa. E matawhanua i malai whonoa. Ai muli whanua i ele le sālo tonu mai pea. Le mai o whanua tosi o le ala taua. Le ala le ala o whionga whangkitalai. Te le so na tapoina ai le whalamataso. No wā o Samoa. O le au mamala. Natu foi o leo wa umona. Whaalupe tai au e peo le toto'o. Whangaloa. Le nei tai au i paia sā mo mali. Ai au te tali tonu ia e awa foi o no o iei. Si tala le neusu ngā whono. Ia i pe mai le tapo inga Samoa ai e whatama i le tulanga. Ia lama mamalu le tai au. Ia wā mamalu whare malo la wa whionga whangtalai. Ne whi mai o alua whionga o le sase lua i. Sui Palemene. Ta lofa o le se ei luna fōle whionga li Palemene. Whātulou wai le nei tai au. Nā to fōi ia. O lo whapenao na to isea. E ono le apusio to whanga ma whalefu. Nā to fōi e taulu le whinangalo. Se taimi o na whapenao leo. Se whapusio le na malosi. E o na whapenao e fōi leo na tātou mafuta e tui o ngā renga. Ia malvalawina. Ia lama malu whale malo leo. Ape naona malu tau e le paia wā. A whio lua whionga i sui Palemene. Malu foi e wale a inga minstai tamatai mali minstai ni tai au. Malu foi maunule ti sa wale a whio mai. Minstai lang lang. Ia whale malo e. Tuale tu o wale. Tapo inga lea mamalo le tato malo. Lana masiof. A whio. Le whionga sitofia ma lato whalitu. E tapo inga le leoa. Le whio le whamsina sili. Ma le singa whamsina. E nane le whio le whionga le prestene ma le singa. Whamsino. O whanua maswafa. Ma walunga nao pa ia whale malo. Tulou na ia. E o fo se whamatalanga i pa ia whale atunu. Sa le aveo. Ma e whamai ole. Pa ia ai. Ni usonga tumua mapule i tu au malatau ai ngal tai malwa a fonti. Pa ia fo ia wasua malwai whanua o fo mai tulangi.
Ta ole msale au mua ma le lau niu na sailua. Tamal mano tele i fatu el motu. Le la au na mutasi. Po ia ua ainga mo latu tama. Tama mo latu ainga. Ainga tupu, ainga nofo. Ainga papa ma ainga tufaifa. Ia sautu fafafa ia o lo tātou atunu o li poi. Se tapo inga mau, wale whanausu. Palemene o Samoa. E ona matua lea le tuu lau whionga whangwhitalai. Pa ia whaatala le lei. Tele tai au le tala le lei o tātou mai tau tunu o tātou atunu o le nei vai tau. Tua le tuu o wā. Lai ola mna whanga, whaleu mautuangiangi. E mai se mataniu whengai malata. Ia male tele o tai au, le tala lele o whionga whantalai. E leo o mai tau, le nei vai tau. Te tonu so tātou atunu. E olo whapenao na. Whanono manu. E ama whapenao na te talo le au male poi ni manuia Samoa. Lea fata fai taulanga, ma lea fata fai taulanga. Tulong na ia, tulong na lam. Ona to fo ile, ta po inga sio tu malo. Ia o te talitono ele apo ina le u. Ia la o tu ta po inga. Sanga ngatas. Tupu mai e o whapenao na a whio ma papa au si tātou tūmalo. Ia, tāpoi mai e se taimi, ia ona o woa tulea. Ai se tala wala tō tāpoi. E ongo outele nei tai au ma le whanauso le tātou Palemene. Ia, whonga maua Samoa, i ona tulang. E o le lau liwina o le Tana au tu whaatau o tupe. Mai le ai fo i se toto o e. Whaapenao na fiti. Mai au na tongi le maa. Ura lava le awala e mawhai o na whai ai. O se whautuanga o se fesili. Ia ina ia tini paole uto ma taulau o whamai moe. To ailo tātou atunu o wale tala whaatau o wale. Au ngale ote, lau whionga vong talai. E li poi ai, whaatau nuu ai fuafuanga. E wale lei. Wale anoa o se au o nanga. Wale atunu e peona whapenao na whaatani mai. Nei la tai au ia muli le nganga whaafitai. E lau e whionga le tamaitai. Minsta, ko lau e whionga sui Palemene. Ia malu o wa. O le minsta tupi. E whapena sa ngafa, tau ni maina mwhapena na lufi. Tūnai muni au mwhursai whala au mafa. Ia le tō whā. Ina ia aunga aute. Le lei maa toa. Ia mamawhai o na whaasoa i se whaasoa. Ngafa tau lima ina wā Samoa. Tana fwoi leo le tula iatu lau whionga whangwhitalai. Watu ni motu ngā awha. Pea o ngā. Le lei. A whai fo e le whaonga ina. Ia. Nai nā le uta al whai mea. E tino ma le toa le pōna pōa wa whatatau nuu. Le ripoti o le komite o tupi. E mamai tau ina ai la lātou saidi linga. A ngai ai le tala whatau o tupi.
mai tal tonu la ma fo fau ia o tele se fe so swani nei foi usunga fono wale li pote pe ona fata tiene e tau ia i maltotoa wai lo longa foi al komiti la fionga te telefono malang dona ova e fe so swani ai na ia matala e mau ai se loa totoa wale fata tiene mai o tala tu pe ona ia ere nei tae au se lau tolu miliona o tupe whaanganga mo tātou watina. Lua fe lua lima e se lau fitus futasi miliona. O lona winga o iai e le tupe pau mo le whaatino ina o tātou poloketi. Lea voi mai tau lau whionga le whongwetalai. Whaanganga mwhalangolango le tātou whainga malo. I tupe whaatino ai le tātou watinae. Ia i tupe moa mai a tātou paanga mai whafu. E lele nganga tau pupole le mawhawhau la whionga le whangwhatala. Awa au te talitonu o te re loa po whea o iel pasene o le commitment o tātou tōna panas me whatau nui nai e le tulang. Au te manatu lau a whionga le whangwhatalai. Pau ia o se leni o lo whapena na whaavanoa e te pena ia tātou atina. A ele ngangai ia te au, e so se whainga malo lava a le aini atinai. E le mawhai foi ona whaatupula ia lona tamau ainga. Ai sea, wafoi o se leni ia e mawhai ona so atu I tuai I kon karate tangata anu o Samoa I company e mwhapena foi lea ona toe whaasafua mai o tātou tangata awai te tongi ai e le lau tele o lau whaingaruenga o tātou atunu e o lo whapena ona lātou mana o mia ia le sosoani le iala I ngā ruenga wa le ai ni atina ia wa toa il tamau ai ngol tatu tun na yo popole nga ia pe a fai le mai tau atu ia wa tu se mal fasu miliona e se ai le lua fe lua fa lua fe lua lima ma le lua fe lua lima lua fe lua mai tau na mal to o le foi mai tau le tupi pou e fatino e tato ngalun e fitus full value million na o fionga le fong fitalai o nai e o watu ngalunga ia nai fa fong maile tamai timing star fionga sulpan mi aton se taimi ya ona a penale ona mai se tali manino po o fea e ona mo fai ona o mai ai e fitus full val miliona le e ola ile to fama le tang patino ina ia fa pena ona to tola o nanga ya e ala e tato ngalun fai mai sea le mai tau atu e whalango lango lo tato malu I tōna panas e whaatino ai poloketi mo le atina ina o se tato atuno
Ea whapau mai se tala. Ole mai tau le. Ia, se on sai me lava sui o lo Samoa, se tu atu lava ngoi le fionga sui Palemene. Ia, rau whionga le. O te lai le ngang whaftai. Le whionga le sui mamalo sanganga no mena momua. Tu sai o le tulanga iai. Ia, me se fui. Tata tu sei lalo ia polenga o le whionga le minsta. Ia le apa sa fataltali al tele umai polenga masarna le paula le polenga. O le sisenga o le tulanga o tala le tupe. Ia i tupe sa whaanganga mua tinai. Ia me se le tupe sa whaanganga fuafua le teo sanga wha le tupe o tona iatu. Awhitai. Ia pea ona le nei suinga le. E suinga le tatu. Tau mwhainga le nei. Nei vai tau. Se foi fatinongo atina, se sengo finga whawai. Ia le tulanga sa iai, pea ansa no le whionga le sui. Sa ngā ia tu tatu kong kalate. Ia ma au au nanga whapena. I ta ili nei tai. I lua ngai. Tatu ngā lului le atu nuu ato. Ia la tu tatu tai 2 milion. Ia le 1.8 i nei tai. Ia le ngā le na ia matu le 2 milion. Ia tau whai. Tof sao uma. Pula malu ali fai pule. Eu lava ia manga. Tatu ngā lului. Wala si tatu atu nuu. Te mitali manino le whionga ele. Ele ni stau tupe. Ia o se tali vai lea. Ala talata tuai me le ngang whaloal. Aftai. Ia, o amsalo leo whafonga lo whionga sui malu. Ia, o leo watali le whionga sui Palemene. O la maua la tuanga pea whapetali malo tu sau lo finangalo. Ai whaua mo sa no. Ea aftai a e lau whionga whongtala. Ele ai ele sende foi e te ele. Eu sunga fono nei. Ea whawhitai. Salo se o tala ngone le tulanga lo whionga sui Palemene. Ono leo te tala no atua uia i leo te lenga. I tona i ele nei tai au. Lea la e pupule ele ma whawhau. Eo lea, ea aton se tene ona tali me leo le whionga. Tamai tai min stau tupe. E whamanino atua le tulanga. Ai, o lea ule tala no ia ele. Le tulanga o le anga i lunga o walanga. O tala le tupel nei. E tau na awhia ai. Ia, ma folanga fui sa whapena na whai tu sai mo tato whenga palota. Ia tati ia i leisi talo le tupele ala anga fone le luafelo ono luafelo fitu. Ia atonu le a manino ai mata le vai. Ia ila matau le mai tau, hapaita o le a amata ele. Le neitau sanga whale tupe, ia folanga ma. Tulanga foi e pe ona tuina mai. Ai atonu ol nai e na inisio folanga. Ai o le tele folanga. Ia atonu sono lima tau sanga pea. Ia ona fatino le. Ai na nai motunga afai. Matanga luenga whaftai sa whainga. Le mai tau watu ia e fau sa whainga. A whionga tamaitai mali minsta. Ia msalo e nao. Le to lua to tolu ya sa ia il painga ya wa sa fainga le ya ole ainga men sta ya te amalo te fa fitai ya ile apena na papale mai tu sai male wa nanga ile fainga fi ya apena foi no familia le tu ya ilo to balawina ya ainga minsta toa o to loto pauliuli o to tino e mamlama o to wala paule mele o te manatua mai le anga o te lau ngasoa ia ole lau a whionga al minsta wao e silisila i whae le talafata o tupe la o to mtanga o to tongi o whaia onga o ngā mata.
Ala na o mau atu le tulanga leo na te la ngaso ia. O le foi sa fatau ala uto na vatau. Ina ia tutongi faya onga onga mata tutongi al tato malo. E moni na ia le crunch le na ta o le OGG. Ai o te faya tu la o fionga al minsta. Ili tai ona awa. Fatino ile au nanga. Mana tua mai foi la o fionga al minsta. E sila ile tu la fono. Wa onga. Ona ua uma ona fatu la fono ina. Ia le au tawina o alo mawhana o fatu sanga. Ai anga ila ili au mawhataitai po. Early childhood. Al facility. Whawhewheo na tutongi whai o ngai au tawina alo mawhana o. E fatu sanga. Le ala na maua le na watau foi ali. Mai ngalo whapena na tula i mai nele malo. Leo te vai atu le talo tu. Ele o sawa. Ea na o te talo le la o fionga le minista. Se e to e sile i fua le tulangu. Eo. Tau ai o le. Vai tau leo le o langa le tamo i titi. Eo. Maonga whateta. Mai le mawhailao na tatou alofia le anga ua uma na whatula whanoina. E te tau o nā onga le tamaititi ma ave i whale a onga. E ni whātau sanga. Eo. A le whisiri tele nā o whea e tupe te tongi e whai a onga. E o tau wina le whātau sanga. Eo. Ea. Se sile to e la o wheonga manatu fōia e le fōia te oe ni tā ngaluenga ua le fōi sa e ngalue. Ele universite. Le simtanga luenga lo fionga le minsta o fanua. Ia. O le tele o le faa. Felu fesasi le ia. O ye fai le wala. E fai el malo, e fai le uli e ona fanua. E o te vai le talo le tupe le ia o le ia le tupe fa nganga mo a wala. E anga i lisi le malo. E ala no o tautala la o fionga le minista. E ona o le mato tu malo e a fia tele le tulanga le tele o fanua lisi le malo lo ia. E a matua fa ni tonu o wala. Nā la o vai atu o ia. Se leni leo o whatatia mai. Tala whatau o tu. Ia. Na o fionga se e alofana. Mangatia nei tangata e. E mo ia lisi le fanua. A le fale la tu oi o le fale fonga falua. O lona winga. O fale mautu. Fale wono nofo i tangata. Eo. Tupu mai e se tato o timo. O loa lalam papa au ia foi tua i ngā whanua whanualis. Ala isi mea lau o whionga le. Ale le minsta. Ea se sile i fole nā. Tu la whanu e le o te tau o nau. Eo, whatau motu whanua nei tangata. I loo le lisi. Oi, o whiu nei tangata e tongi lisi ia e. Nā tau te le umia sa loto whanua. Ea, seu sile e fwoi eila o whionga le minsta. Le o tala whiangai o na whamatu whanua nei tangata. Se a sita fwoi e whapena o na. Fau ai lona tamau ai ngai le lope a ngai. Fai ei sanga. Uno ngā tupe, whale tupe, mātina e lona. Ona ai. Mā tātou Samoa, angu ia tangata na umai amo o lo lato whanua o me sa loto. Fai ei alo lato tamau ai ngai. Mā tātou Samoa uli. Matuale ai ase mea. Tau saile. Me tātou ainga mai whafomu. Me tātou whanau. A se upo, se umia o se whanua sa loto. Le whapongai fulu nao na tuai o nā tinai.
tātou ainga, wai le ni aseta nono ni, no ngā tupe whatupe. Sila ne iei lau a whionga te tonu ia. Tāua ia te oe wālanga. Oe fo ia te alala I sala whai. Tau mwhai mai lava I tō muanei o na tūlanga. E le wala wina. Ia. Pau leo se motu ngā awhala o whionga whongi talai. Nā tu fo I o tai au whapenei e. Ma wai awa noa e le ngata o whionga I ri whaipule. Whato ato ai mai mauta po la unga whatau pou. Me se fo I o awa noa mātou nei. Tō ina o mātuan mauta. E whai e fo se talama. Moli e fo ia. Alo whaanga ma le whawhitai fo I le tumalo. Le whato a maui atu le tātou whainga palota. E whapena fu le nganga lau whionga whangwhitalai ni tai au. O te whamalo ai ma o moli alo whaanga o ale. Tumalo fo I malantapu ainga. Ia, o sanganga tasi. Iei ma whawa ai ro whapena na lipo iei. Tono se o mātou tumalo. Ta iei tupu mai e o Samoa. Ia, iona tūlanga. Whaalupilupea. O tā whai ngata o nuu fou o a ele. Eoi. O ele sā ia e tau e tātou. O tua ai ma whawa ai e leo ni nuu ma vai. Sila lau whionga whongwitalai. O lo papa au ai ni. Awhi oi tuku mai e. O so tātou o tunu. La ulea mai tau. Ta whai ngata nuu ma ele. Ma lo le tapua. Ma whitai fo I whai tatalo. Ma whitai mo le tātou whai ngā whiwhilinga fo I e peo na whapenao na maui atu. Ia leo o tau whapenao na o maila o tau whatuatuanga. Ia o te tau a vea aile. No fo le tātou tu malo. A tai tele whai tatalo I. Ia te tau a mise a fo I o. Ia o lupe whalele o. Lau whainga luenga te tofi a le tua o lo whapenao na whanono manui nā whoi whawa aima toa aiole. Ea o tua whonga, ea o lo o tau talo mamana ia se. Ea o wale, wale ngā fulu e pio na ele nei tae a. Se teini ea, ana whaole o tu mana o ngā ua tau te pupoli. Toi lua minuto il suo lo sauno. Siri atu le vave o na ole. Ea, io mana onga. Ilo waru sawa le minista. Wa fa leo atu I. Ia, na na utou fa fonga mai na. Ile ia se me fai ele wali. Ia, se vali vali ia le minista. Ia, ia. Ia, o lo iei whai la vea lau whionga sui manu lo sauno. Se tu atu le awan nol a whionga sui pārmia. Le nau te inga lau whionga o le tau sima malu o le Palemene. Ia ia noi mai tau mai e whaule nei tu. Ia o le upula sia wali ia. Ia, pe i whapena alu mātou tau le nau te inga. Ia tau sima malu pe le Palemene. O sui mamalu o le atu nuu. Ai mai se, e o whionga I minsta, tau tua ina, si tātou atunu. Whapenano mātou nono te inga le whatunu e le matapia le, mana ea mali mamalu mali usu e le, whionga le sui mamalu. A se matu le atu alala, o le whai upu lea, o le si au wali ia, la ngang whalon.
Ia malofa tai ia leo whaafonga mai lau whionga sui mat. Ia pe o se whaupunga whaasamo le mau atu no fo. Se whaupunga whaasamo pi whaatama tamalo no whaonga inga. Ma tu mama ina le mamano sus fono Palemene o le mele. Ia se a mai se upo o la whionga fo e masani le anga nu. E la e iai ma pale la e iai le no file mo le mota. Fai mai lau saunoanga o mai a vo lau saunoanga. Ia le fogo tu le mai le sunga le fionga le si Palemene. Ia o pe o fodinga mai o. O le anga se tala o fai. Ia me vi tau o ulo o matanga o fio. Ia tala fato in. Ia o lape foi o launga irisi taimi lau o fionga al fongo talai. E le sianganga le tau te mai tau mai ano o whawhetai mo. Ia fa o mai launga. Fa o mai launga lo fionga. Ni ave se ina langa o lai whalongolongo Samoa me la tunu. Ua ia. Tele le ulunga ma. Tele ulunga ele tu langa. Leo fionga ele. Umengo se avanoa. Ia, lo fionga supan. Tai, le pe ana tong faya. Samatu tu alalo. Ile faya. Alanga sa no ale. Fionga ya au. Ma se foi le sunga le fa fenga inga. Ile mamal. Oi, ai amata tu Palemene. Nai me ai tia ia tatu fatamala. Ono lo fa fonga Samoa malanta poinga. Tal tununga ia lo fionga fong telai. La tunu le nei. Mamalu ana ta poinga. E mamalu ana ta ulanga. E mamalu fo yo na fai. Ka pena. Au samatu tu alalo ile faya. Au fa pena tu lo fionga. Leo mawat. Faftai lo fionga sui Palemene ia lo fionga le sui mamalu ia. Piano vai atu lo fionga fo e masani la nganu ma upo te wala nganu ia. Ai me fai na fa nga mai sei si e tu mama ina ia le to finga o e wa fai e atu ia ila to sus fono mot. La ngana mai tau atu no fo e fa tama le upu le si a wali ia. Pe se vai nga fo le fai nga I fai nga wo ma vai nga na e sa no mai se upu su ele upu. Ia fa e mai lo temi utata tu temi malolo. E fa vetai. Zalo foi la o fionga fun fitalai. E oi, ana fa pe te lo ele anga le. Le vana e tau fi mai fo sitai. E ana foi te mo le wi. Ma lier fi nga lo suyo le wa vatu so soania no fo. A fa pela te le talir so soania to no fo. Ia ole ave ese le upum fa mau mau nga tu mama inga to finga o sus fono Palemene. Ja, ave se ile na upu le ole. E di se upu. Ya fai ele tau tamali ia lai e lo le le. E le fionga I tamai tai mali minsta. Ia le nganga o le tala e le se tala. Papena ona o a fie se finangalo. Se so mo no fa lupe la inga minsta la o fionga. Ele fa pela vana fa tama ia. Ata tu tala no lo fa la ma io la pe la ma I stemi lo fionga. Io lea ia la tatu la se ia. Aftai lo fong al fong fitalai. Nei ta fo aftai fo ile. Ai man malu. Apena na fio mai matala mai au. Ai le tunu. Ai se fa vulunga. Ala ko tonga tu mo oti fa vulunga. Ta ngalunga malu. Ya, aftai lo tu ta poi. Ya, fonga a. Ya ele tu vale ina laval se fa matalanga wala ta poi. Fonga lo va pena na fio ele fionga il presidente. E mal presidente lo uso. E ole kale siame tisi Samoa ma le la lolang ya to. Fonga foi lo va pena na suele to ina. A fili matala vea. Fonga foi lo fio ele patele. Tau simtanga luenga. Fonga foi lo va pena na fio ai. O te fautuaina sui mamalu. Ua whatolu ona avatu le tausanga le no foa e whamai a mai lo taimi sirisira foi. Ua tua nai le tatu taimi malolo o le alava e tua wano atu no foa no tausinga o mamalo fono. Ai whamai a mai saunuanga lo fionga sui maru. E le avea fo nau nau tae so le tu la fono moto. Le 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 tau tapo inga nga a vetai le fai te talo. A vetai lo to nganga ia e to e to fia ia o te tau avel tati fo.
Ia, o le paia lea o ato e tau whanua malo le manitoa, lau fitalenga lau pā, tāpunuu, ia, maupū, malo te whāle tolu, whātai mo le tapuing, lea o tō whālongolong mai, ia, se tala foie, tua lalo ai le whainga malo o wale tala whaatau tupe, ia, lea o iai le nei tae au, e whaftai lau whionga fung fitalai mo le wano, lea manuia tele le ngā whono le nei tae au, mal nei aso, so i fōma i manuia. Malo whaftai sa unua lau whionga sui malu, ia lau whionga fōi le sui tuai o mata. Wha malo whaftai, mai tauina o leo wha mawina al kapeneta nisi vaenga, na la ngā le sa unuanga. Talu ai o leo tātou taunu umai taimi malo lo, te whasisilatu, whatatia ese taunu manga le whono au, whaitula whono, mo lana malo longa masani o le tai au.
o te fasisilatu o toe amatalia nei taulumanga le fono au faitula fono. Ua sao ialo le tautenga e ala le talinga sua sa alo atia il pa i o le Palemene ma le tatou maota. Whaftai le atua lana foai, ua mawai se fasili ngā malosi, mo le whaawawina o le tatou ngā luenga. E whatatia ese taulumanga le malolonga o le tae au, ua mai asau no le sui usufono mo sa nganga tas. Le avonol nei mo se isi sui mamalu e fia sauno. Lau fiongai. Ia o lea ua mawatu, o lea ua sau ni mai le sau le fiongai le. Min sta langolango le tanga luenga tupe, ia o le sui foi mai satu paitea. Ia sauno ia lau fionga manuia sauno. O le vi inga ili kua i mea upiko alunga. Ma le manguia i le lalolangi. Ia, sei o vai peina le sauno anga le fionga le min stao, o le sui min sta langolango. Sei tula i mea lau fionga ta min stao tupe. Kaptai, pea vanua lau fionga le fonga petalai. Tula ia ma le angang whaalo alo. Sa musu laba e whaalabe labe i le Ola sanga tu umusu ale sui faipule a sanga tasi. Ona e ole ala tu lai ole mta opula vale a manatu ua tolu le fa ia sui foi o le Palemene ua sau noa iai ma fesilingia. O feme o iai ia folfolanga le fainga malo e ai se ame wale atangia i tono le tatou a tala pa tau tupe o lo tano ina ai abatu pea se a fa malam la manga manatu ia ia le taimi o le malo e tali ai o le anganga ne te foi wato ila nga mai a wana ingalo le tatou maota pato a tolu sfufitu nei o aso talo tu la i mai fa nga malo sa mai fo itonu malana na batau e lima tau sanga e whaatino ai le anava tau. A tono le foi wato si sila i le tatou tala whaatau au tua tupe mua mua. Ia wana o nai vaenga o loo tu ina atu ai. Ai manatu. E iei mafua anga i le mpai o na tu o mai ai. I te tau sanga tala whaatau au tua tupe se tau sanga stasi. O na le tape nanga o ta ialam whainga wha mai. Peo le aunga leo tu la yatu. Na ufionga le fonga petalai. Malfa alo alo. Alo sau noa lau fionga min stau tupe ia o lea ua fofonga manino le maota. E le lei foi lea o se whamanatu foi nisi foi sui e whamoe a whea le vaenga. Ia ma le vai liu lea o sau noa manino e lea fionga le min stau tupe. Ia o lea ua amai le tali manino tato whaatari le taimi e fola mai ai le tali manino le malo. Ia tusa foi o fola sanga ua mai au na sau noa e sui malu le maota. Whaftai. Ai tula mai lo fionga sui malu. Tau o fionga le mistala ngolangu mtanga luenga tupe whawau sau noa. Ngaku o lea ua mai a pale au le kalingo sua. Mar kaukenga pa ia le mauka. Kat kongu foi ua maua se whaasilinga malos. Ua le whawawinga le kako ngā luenga. Hai ole vi inga ile akua i mea upiko alunga. Ma le manguia i le lalolangi. O le fina ngalo alofa i kangaka. O le upu e wha mamafainga alofa i tangata. Whaafka iaku i lau fionga ili. Whangawhikalai. Mo le wangoa o ngei ku malo. E wha leo ai foi. Se sao. Ia awa. Te kala whaka kau au kuar kupe. Lua o, lua lima, lua o, lua ongo. Ua whelafo lafo ai ngei le mauka. Loi ku malo pele sakupa ikea. Se kaimi onga uafe aku lea. Awa lau kapua inga. Ai mangaku. Kapua imaya manmanguia. Se fai lau whakauwaa.
Me moli la o koko fa. O le launga mua ar ka ko iku malo awa le ngei pa ya inga longa sful malvat. A o le launga mua alo o ko sui fai pule. Ile mau ka fongo mali Palemene o Samoa. O le vi inga lava mali fafikai le akua e le fai ki kea. Pe o ngā veai la wafionga i fonga whikalai e fai mo kako sui. O lea ua e whakai le mua le kai au ma mamoli la palapa o malo. Ua le kako kaulanga fafikai le akua. Ua lunga anga le lei malonga alofa. O longa manga malonga malosi. Ua mawhai ai o ngā kai au ki sila whai le kai au. I le lange mamā le saifua lau le lei o sui usufongo mamalu o le Palemene ai maise o le ngai maoka. Lau fionga i le fonga whikalai ua pa ia le kai au pa ia ua mamalu le aso mamalu awa pa ia le akua nga faia le kai au ma le aso ngei ua pa ia mamalu ai le maoka ma le fonga usu a Samoa ua e maoka kau ave le maoka fongo i kia fau o le maoka o kupu makamali o le lawa o faliupolu o kofinga o le maoka foi o le ka ngā mamangu ma le whilinga afa Samoa o le maoka ua kulu i kau ua soo o ngā kaiao a o le maoka foi e lau i le kōwha mangingo ma le whau kau kanga loloko ai pou le wha kelsi ano a wā le akua ua wha vai ai Samoa mangaku le ngai kumalo o le siapo ua maea o ngā mamangu whasolo o le whala ua maea la langa ma fola i luma o le ngaluenga maea sa whika i kunga iai o ka koukua a ma makua ua whai i langi le kuringa sia ma ua lango mau mai kia sa lau fionga i le fonga whikalai mai ka waku i wha maunga sa awai le urua i whai pule o le ngai ku malo le ko whai le vai malai ya honorable asiata lango i le urua i Palemene ma le urua i ka pengeka Samoa i le kasi iwa o ngakasi ma sa vea foi o ia ma ming ska o whakoanga e mi mika ai le ngai ku malo a wā sa iai lo lako whaipule i le amakanga le Palemene ma le ka pengeka a o sa ong yaku lo ka kou malo ku ko kasi mo Samoa i le kasi iwa ongo se folu malelua la wa fionga i le fonga whikalai kawia ingo kaia pulaa o kairolo mau fa ia kula o ia sa mau fa kulou le paia mawalunga le mau ka fongei fa kulou waku lau fionga le fonga whikalai ma le sui fonga whikalai avaku le whamangianga ringai ku malo ia manguia lo o lua kulai mai a wā le wha foinga o le maoka o Samoa wha kulo waku i lau fionga le li Palemene lau susunga i le lauli a le mali a koa ulo e mai moa kapu ai mai yakungu mau onga o sailinga makangi a wā lau soifua malo loinga kakalo ringai ku malo ia ko mangu mau al fa malo
malolonga ma koe whaafoisia lo malos. I le kingo, le ma fau ai wha sili ai i le anganga. Whakulo waku i le lua sase lua fionga i sui Palemene. Le mamalu ar kapengeka, ma sui mingska. Whakulo waku le ngai kua le madu. Le fio laua fionga i le kaikai o le kua ngai. Laua fionga i le koirukai o le maoka. Lau susunga kui la epa sai lele malia le ngoi. Papea laua fionga le sui kaikai. Laua fionga le sao ma whapiko. Aya le mamalu sui usufongo o le Palemene. Whakulau aku foi. Laua fionga le whailau kusi. Ma le mamalu ar kako ofisa o le fongo. Wha malo whai o le whaiva ma lo le ngāru lui. Kau kuainga o le maoka. Whakulau aku foi. Kupu mai. Ia fionga i wharu lungo makanga luenga le malo. Makanga luenga ku maoki. Ma lo le ngāru lui. O kou whaiva lava. E manguia ma malosi ai le malo ma le aku. Yo o kou whaiva a lofia ao. Whakulau aku foi. Pai o Samoa u mawhai. O kako whakasi le ngai kai ao. Whakulau aku. Le kapua inga leo ma malu ar kako malo. Laua fionga. Kui malea li fango. Ma le koa sua lau vi le lua malou masiofu. Whakulau aku i loo kou sase konu. Na fionga i sui o fongo sui ko fia ma o kou wharikua. Whakulau aku i le ofisa whamasingonga. Le fio le whamasingo sili ma le mamalu o lii makamaikai whamasingo. Fionga le presidenti Whapea le mamalu whamasingo o whangua maswafu. Whakulau aku fōi le kapua inga Samoa. Paia wakama mainga o ainga makama. Pule ongu ma le whale whao kumua. Hiku au mala kaua ainga le kai ma le ko'o le fua. Laua fionga i le fonga whakalai. I le vaea le whala oko a wā le whainga malo, kako uso i sasai. Whakulou i le fio laua fionga i le kovang sili, ma le kovanga lukenga. Laua fionga i le preskenge ma le singakoa o le maoka. Laua fionga i le fufonga whikalai, ma maoka i lua ma le mamalu o le whainga malo. Paia wā sua ma le waifangua, fo mai kulangi sa ole ma le laungiu sa lua. Fio mapu. Fio le la au amokasi ma fakui. Le mamalu ko o le fale ula kawaiku ma le fale ula kau kangaka. Maupu le mangua kele. O paia ngā kapuai ngā Samoa mai le kai sama o le kui mangua se ia pa ia le kai ula o ngā whangua ma kawilo ai mangua malo pai mai ngā emo ai le wila lau le lei i makangiu whengai maleaka malaiola mga whaanga whale mauku angyangi wao ai Samoa i le kala le lei a le akua ua mafua ai le kai ao le ngei. Whakulau aku ai le sauwhainga. Oe kale sia kersiango e fia i ko kongo si o ka kou aku. O ainga sa le vi. O lo la kou whango ngō mangu i le kua. I la o kou ngaluenga whaosi kaulanga. Au wā se mangui o Samoa maonga kangakangu. Na wa fionga i le fonga whakalai. Ngō mai lea
le ngai ku malo e faali se mangak i le kala whakakau au ku ar kupe lua o lua lima lua o luongo mua o ngau mamori aku le whafkai o le ngai ku malo lau a fionga le mingska kupe lau a fionga muripola ngalosa whapea re kamai kai o fisa sili sao le titi ma le makanga luenga kupe usai ma le ngaluenga fika sa whenga iai i le ku whakasia ma le whasoa soa inga o le kamau a inga o le akungu i longa kulanga e pei o ngai iai ngei mea mongi e le whaingo fie ngaluenga whafkai aku foi le kai fongo o le komiki o kupe i la o kou ngaluenga fika i le ngā lua vayasu sa ka kou le momoe i le au malpou aua le whakala ngoinga o le ngei kala le kupe whafkai fo i maka ngaluenga i fia sa au ko va mai walo o kou sao i le kau whamangi ngoinga o le kako kala le kupe ua whamalo whafkai lau fionga i le whongwhikalai onga o le kulanga o le ngei ku malo o le mingska lango kupe o le sui foi o le komiki o kupe o ke fa sila kuai ua lango inga makalia inga malosi ele ngei ku malo le kala whakakau ar kupe lua o lua lima lua o lua ongo longa ke lenga kesi ma le lua fiku pilionga lau fionga le whangwhikalai ngei spesili pe aisea ai mafua anga laiki ngei mua ua maika winga le ngei ku malo le sikia o le kamau ainga TDP mai le wha kesi ma le lua pasengi tausanga kaluai i le wha kesi ma le 5 pasengi wai ai ngei o lo wha lia ai le malosi nga ia o whainga whapisingisi si kia o kulisi ai maise ngaluenga ke kele o lo wha kupe re kako malo ngaluenga i peio nga iai le makeki savalalo a kele pack house whakangoa ia lawa whapea maripolo keki milionga ua whakupu ai ngaluenga ma fesoasoangi i le kamau a inga lua lawa fionga whangawhikalai ua sikia kupe maua i ko kongu o le akungu ua sikia kupe fua inga i le iwa se lau fas furukasi kesi ma le fiku milionga ma i le valu se lau iwa valu ngaiai e kau mai ai ua ngaru lue malu losi o kako kangaka ua whakele inga le whakauinga kangaka o loa spending ma ua le lei le kokonginga ma le auinga mai o la fonga le lei le system tax collection whaftai atu ai le ofisa o kupe maua revenue kolu ua sikia kupe mo kako i kumalo yala lea i le sikia o polo keki o milionga kesi ma le valu milionga ua wha kupula i ai le avangoa e pule ai ele i kumalo a la kou fuafuanga ma polo keki e fiafaya aua manguia o la kou i kumalo ma ua aki ngai lava le kumalo le manguia mo la kou kangaka ma mangingo ai o le polo keki ale malo e mo kangaka lau kele pau le mea pei fo i onga saungoa iai ngisio sui sufongo ia ma kaiku ia muli ka iala ma mangu lau ki o lo whaka o komai i ka iala mole a ki ngā inga o Samoa PTS longa wha ua wha i kikia ai ka lafu o Samoa o se vaenga le leikeli
ua whaikiki ai le se fulu walu kesi ma le walu pasengi o le TDP mai le fast food markasi pasengi sa iai longa winga ua le koe wha lango Samoa ingi ngongo ngā kupe ke kele ua kokongi ai ka lafu i kaimi kakau longa winga ua kele ngā luenga ki kele ua wha kupe inga so soangi mai fafu grants ai le ngongo ngā kupe longa winga ua fausia ele malo se lumangai e au ngoa ma le wha lango kele po le wha ma mafa i ai ka lafu lima ua wha popo fisosoangi mo ka ngaka makukua ma ainga vai si ki o pensiongi ka ngaka makukua wha pea kupe mo ka ngaka e iai manga onga wha pikoa wha ali ai leanga le lei ma le alofa o le malo mo onga ka ngaka ai maise o ka ngaka le kaualoa ongo ua le lei le pulenga ma le whaonga ingo kupe ale malo ua ngā o le kolu kesi ma le 5% o le GDP i le kupe pau fiscal deficit pe a fua i le pākeki a koa e kasi kesi ma le fiku milionga fōlinga mai e leo ova lai kiki le kele le whaalu ale malo e ngā o ngā luenga ka ua e whaalu ai kupe pe o awala fale mai ma pa pui karingalu ongi keu fa fainga luenga e ao nga mole lumanga ai le ongi kupe al fua e fa alia mai ai le kai le lei ma le pulenga fa keke o kako malo na wa fionga ile fonfika lai o mafu anga ia wa ka o ilunga ua lango ai ele ngai ku malo le kala fa ka war kupe ma moli akuai ngai manga onga lai kia ale ngei ku malo na wafionga ile mingskao se o manga o via lava wa yakuwa si kia ka ko kupe ngei ka sanga ole kalingalu wa ngei ku malo ua manga o mia le fisosoangi pe yonga si le fia le si kia ole swa sami ai mai sere la makia o ngei ku malo e o sor su ngami ya pangi mahawai ai afa kia ku ai ngei ku malo pe yong sila fia sakpai kea e ka oko ile ala i sauki o mo e fa sanga sa o lava le me ka o le fault line o mafui e mafu ai sungan ile lu o iva ile sungami sa mali wai se kinga inga wa fia fo ile ngei ku malo ile ngalu kalo sangai malanga fa lo la wo fionga el mingska o le wa umba ngo kala ngoa ile kama kai office o lo o yai le ngo saku paikea iko kongu o kali ngalu mo ngei kausanga la wo fionga ile mingska o ngaluenga ko lua au wala ngā lue o re ngei ku malo e manga o mia ko e so aku yuka o ngā wakele ngā solo ma relocate ka ngaka yuka e ngā lue inga lelele ai maise o le fefefe pe a oso tsunami a ko e maua lava se whapoponga pe ka ilua kilomika wa lava le ngā mo laka paya inga kolu awala ile kolisio wesilianga ua kalo sanga mai ua makwale anga le awala manga mia le koi fai ma fa kali lei pe yong silafia o le kolisi le nga o le lua ai kolisi le kulangi o lo wa o ngai yalo ma fa ngawi palau di lua palau di kolu masaku paikea lo wa o ngai fo yalo ma fa ngau mai fa sali le anga ai o lo ngofo ai foi ma papa o ai sunga i fai au fai aonga i ko kongo le lokoa o lo la ko fa o nga inga de ngai awala fa mol o ko aku inga i lau fa soa nga o le kasi kilomika le o mi o le awala la wa fionga i le fonfkalai o le fa muli
se whamakalanga se i o liliwangi lava i sio i kumalo nga mafuai o ngō kukula i ko kongo le ngai maoka kalofa lo i kumalo pele saku pai kea e pele ao e ili anganga ma le loko aisa awa so se kangaka lava nga whangau maola ko kongo le kumalo e mafare koko e fanga koko e fanga le mafkanga awa saka ko wola ma milikingo fakas ya sauma lo ko sila mai ma va ya fakalo faku ilo ngu piko ngu wali su la inga Samoa oi lo lua ko lua kavu i mangsu ole ainga fai mai nga mua ya inga Samoa a fio ku meseve a fio ka pau ala la kai ka pau le fango ole mamalu lava lea i la kaua fakalo faku ilo ngu sak fio lawa fio ngar sao fanga nga malo ainga ala la kai le makua fia ole mamalu lava lea i la kaua fakalo faku ilo ngu i vai nga wa la fio asiaka masiaka a fio le ngofo felo la ilo ko ainga sa siaka ole vai malai oe fa ilo po i kumoa wa oe fale fa ya i kumoa ai yongo ya i puli ya wasala fai yongo winga oe ko ainga kumoa i pule ongo ai ole ko ainga fo i pule ongo i kumoa ngai a fio lawa fionga kupa i vai lilingi ole vai ki ole koa mangu a wale va kaua nga fangua oi ngai kaule kaua mafu ai ma mau ai le uruai ka fai fa Samoa le kuia anga le kuia kua le nga ko ai keli male vai kama soali fio savar mua mar suafu al faukea a fio ka pau ala la kai le mamalu ngofo apule mamalu lavalea ile ala kaua faku ele susu o la fainga luenga ko kofi ale kua o kama fa sau le langi iso se faka faika ulanga ko kongo ka ko kumalo faka lo fa piko aku se o kama fale nganga ya William vai sangoke male fale kua ya la upama fa pero lua sa se lua i fa au pule aonga ya ku ivangu mafoua mo lua fale kua fa pea le mamalu i lau mua e lua fa pea le mka ngaluenga i vaenga fa fikai o ko ngaluenga fai o le kakalo ma fa ngongo mangu i le kua awa saku paikea maonga kangaka ia manguia le kumalo ma maua pea le fekausiai ma le ngofo fealo fangi le fa ngaloinga le faukua i farkua makausi sao ao makamai kai ma aunga fa pai o ko lava o le pai ma le auli kai mi fainga ka le malo stali ku malo wa ko le foa ma le manga se ia o lava i yalo ma ka ko fa mangau malo soi fua malo le langi mama mai le kaele o le loko ma le anganga mo moli aku le fa kai kele o ma ua malo ko lua ai maise o ma ainga uma i la o kou faa ea ua ko la o kou pure kou i la o kou faa sa ili ma le filifilinga a lo ka kou i kumalo ua ave ai lo ngei faa kauwa i fai mo kou sui fai pule e au ngai le ka kou i kumalo e ala i pu fai o malo ma le Palemene o Samoa fafikai ke lava ola o ko pule lea mangaku e vai ma valea ma faka uva ko aunga ai karikongu e manguia faiva ila o ko kakalo ma la o ko kapua inga manga ma la o ko fa ma losi mai
ka ko ke kau soa fakasi le ka ko ngaluenga o le upumongi e ma se avenga ma faingo fie pe ka ko ngalu lu e fakasi vea foi le ngei kula la fionga fong fikalai i le fa ngalo foi ka e wa kwa war ka kuwa makavela ala fionga ya la kafi serafi o le sa se e mai le kofi o le ngei ku malo i le kele o kausanga mo moriaku le fafkai kele la fionga le makua fafkai mo au ngalu nga le lei safa kingo mo ka ko i ku malo inga kausanga i kele sa e ka wa ver kofi fa malo ka kuwa malo wa e malo faiva wa kauma mafa ma feingu le ku malo lo maau fa malo fa kai fa manguia le kuwa i lau fiong sio uso ko fa swafa ya asiaka ko sivi sa ma ko ka va fakas fa kai ka alu fa ka sala fa kai ka alu fa ka mali o ka u lava le uso wa sa ka u fa kasi ngai pa ki fa manguia le kuwa ile ainga mafu fanga uma le lumanga fa manguia le kuwa ma ya fa fu loa lo soifua le ngalo le paia o sia komiki ila o ko fi ka ikunga au wale fa moe moe sa o ko kimuia la inga masaukia au wale kau mafainga ngai fa moe moe le wa kau lo ko ai afikai lo ko fa ya ele ai se aulo le ai se a rio kau yai lo ko ngaluenga fa malo fa kai la wa fionga le fong fikalai e fia fa mawinga fo ile fa kai ainga mawo lo ai kau malele mai ya kungu mamao lo ko wanga le lei mo fa mo moe pe yonga fa kang sia i fo i la o ko so swang ya Australia ma New Zealand ma America ai mai se fo i la ko e sa malanga fa ko mai e o mai la o ko lango i de ka ko fainga pa no le fanga loinga nga yo kinga ma ko New Zealand sio kinga sa ko le iva sfuru ka usanga i ma singa kengi ai mai se o anti olina waiva sfuru dua ka usanga fa fikai de dua kalo Afrikai de dua kapuainga ua mangui ai faiva aro ko wakali na o fionga le fonga fikalai ua fa pau mai i se leo le ngai ku malo ai ole se fa fonga la o fionga mal mauka le se upu a sopo uku ma ua sopo la i lau fa fonga mar kau ma faia fa mole fa mangalo le vai o sui a pele ala o fionga fon fikalai ma wala ko fa paia ma wala fa unga mele langi wa ile fa ngo fier ngo foa man ngaluenga o manga lo fangia le kuo le fionga ile di Palemene ma wala fa malo longa ma ya vave on ko fa foisia longa manos awa longa vala winga mar kai inga o le ka ko wakmu ma war ko fa ya fionga mingska se lango sui mingska fa manguia le ko ila fionga kai ngai ku ma lo sui kai ma war ko fa kua ya wa sui mamalu le ngai ku mo fa kai ngal doi ya o ko sunga fa lunga makanga renga malo kanga renga ku ma o ko lava kuwa ku yai le ka ko malo mudiai se fa kai la o fionga ile failo kusi mal mamandu ka ko office ma o pe lo o ko wa mai mal malos awa ngaduenga mar ka ku inga le Palemene o Samoa
Manguia kapuainga lo kumalo. Manguia kapuainga Samoa fafonga mai. Manguia fongo so Samoa. Soifua mai manguia. Ua whamarol sa unua whatamali isa tupaitea, se i ane lau fionga ni minstalang lango tupe, ia ua se e mai ai tofinga. Ua o fo i lautia lele malia i lau tu malol o tapta puai mai, ia na se e ta patu lia ta le alofa maleanga le lei fo i o le atua, i e na no fo i le no fo o le tu malo, whamanuia le atua i tofinga, o tofia i ai lau fionga. Ia, o lo tala pea le avanoa, se isi sui a wale saunoanga whatatau le tala o le tupe ma le nganga whaloa awa whionga le whonga whetalai ia o lea ua mawatu o lea ua tutulai mai ia le ia se imalia lava lau whionga i le sui minsta se i tuatu lava le avanoi i le sui o whaleata wha le ola tutulai mai le se a whaina pe alala mai pe alo unwhanga lau to wharinga matua sao no ia wa vanol mot lau pai pe Paftai lau fionga fong talai mole avanoa nei tu malo. O te fatulo watu ile pa ia maolunga o le maota o le Palemene nei tai ao. O wale pea mabaita ngutu. Wa maota tau ave wati a fau. O le whautunga tangi a Samoa iona upu whai o malo. O le malae e lipo iai upu whai o Samoa. E tala fulu ai le to wha. Ma le whautanga o. A wā sui su fono ma malu uma o le Palemene o Samoa. Ia tulauna ia le pa ia o tai au ma le aso. Te whatulo atu i lau fionga il fong talai. Fio lau fionga le sui fong talai. O tātou le whātasi nei ma le fionga le li palmia. Tātou tālu sa ia le a punu i tō whanga ma le whalehefu o le taitai o le malo. Ta ulu le finangalo le tua ni a whafu to e whafoilo na soifua lau le lei. To e taliu mai e whau aulo na wala uli aina. O te ofolo whaatfoi lau fionga i le sui palmia. Ia whapefoi min star kapineta. A fio min star lango. Ia fio foi lau fionga le taitai le tuangai e whapefoi tui taitai. Sui mabalu uma al Palemene. Ua tātou whaatasi nei tai au. O te ofolo whaatfoi il whalulunga wa whalaptoto tu maoti al tātou malo. Ua tātou whaatasi nei tai au. O te whatuloa te foi le paia o Samoa i lau tapua inga. O wale fio lau fionga i lea mamalu al malo ma le masiofo. A fio le fionga il sui al fono sui tofia ma o tau faltua. Fio lau fionga il fama sinasili e vape foi. Le fionga il presidente il fama sinonga fanua masuapa. Ali ma tamai tai il fama sinonga. Ala potonga o faululunga o malo mai fafo. O te whaleo ina foi le nganga fia pai atu a wā le tapua inga a Samoa a wā a inga ma lato tama o tama foi ma inga le usonga i atu mua ma pule i tu au ma lato a inga le tai ma le wā a fonti ai tanane foi sua ma le wai whanua fō mai tulangi sa ole ma sa leo mua ma le launiu le sa elua fatui ma lau wā o toto pa ia le manua tele ma le whainga malo a tuila manua wale fior kovansili va pe foi lutena kovana ya o paia na Samoa o paia wa uma ona te fai toto te fai toa te fai malo o paia foi wa uma ona te fai va falo polu tu lou na ia lo fianga el fong talai o lea wa sila le langi o wal tatou taulanga molia lo fianga el nei tai au ia tauia ina sila mai fonga alofa o tato mtai sili. O lea tua o le mat malo. A wina mailo na nganga pa ia e tau tolo ina suis fono umol nei maota. Ia a wale tato walo feiwa le tato ngaluenga.
ua filifili e nai tātou mo le nei paia inga lona sefulu ma le vanu. Ia fo ia tuia la le viinga le whanetanga ma le whamanu. Ilo tātou atua man malo. O ia lava e aunga uma iai mea uma tātou te mafo fau iai. E lau fionga le Fonotaga o lea wailu maa mea le tala whatatau o le tupe. Whaftai lau fionga le maitai minsta o le tupe. Whapefoi le mtanga luenga o tupe. Mai i lau mātau iai. I le tala o le tupe nei. O le whamae aina lea o le tala o le tupe i le lua afe, lua lima, i le lua afe, lua sifulu ono. Mai le o atangia ai. Tūlanga o le whalau iloa. Ma le anawa tau al fatua tua i le tua Samoa o tasi e pei o na whalau loa i lana whalau loa i ana road show. E mau teltonu o le tala o tupe leo lo manai nei il paketi o le lua o, lua ono, lua o, lua fitu. I o nā leo te manatu o lea whasao mai au lau whionga mi stapa whai o lea. O lea ngā i ai fuafuanga. A le tātou mālo ua tūlai mai nei. Ia awa ia le folasia fo ia whamanuianga. Mo le tu mālo taito tasi lima sūtasi e pei o na folasia le anamatau. Ia, au le i ola tula se pamtalanga i le tala o tupe lau whionga i le Fonotaga. O te avea lei avanoa tā ua. E momoli atoa i le whaftaitele i lau tu mālo. Pale ata numel wha. Whaftai lau tau tantonu ina pe oa. E avea mo tau whonga i tonu al Palemene o Samoa. Whaftai lau tau whainga filfininga. Whaftai le loto mau. E mai se o le mati ina o le whainumela. E mau ai le whatu ina o le whainga malo o le whatu atua i le atua Samoa tasi. E pe ona ua pale mai nei e whatau teia le sao le tātou atunu i nei vai tau. Mo moli atu le nganga whaftai. Whaftai tele le tātou tu malo. Ia whaftai at foi ia i la ua sa mātou tau wā. Lau a fionga i ngafo atoe Pepe Christian Friend. Ia e whape foi le to whai a mapu. Ia, wata oto a whainga whawai al tātou tu malo. E le uku vai kofo i eises. A uma at paloka wa uma. Le eises e ma whau e aweng maka upu from sinonga. Wha maasiasi e pua le tu malo. Le eises mea whapenga. Whainga whawai ngā le uka oko atka ko ku malo. E whaftai ngā whaatoe lo nā mana ia. Wa le malo hoi le. Kam whai mai o le chapipi whahai. Whai kangi whasanga ya kia. Ia. Moli atu whaftai tele il tātou tu malo whamanuia le atua il tātou tu malo a e tapo i maia ma le manuia a uma whamanuianga ua fola e le whainga malo al whas ia o le atau mwhailawa e lufi lima le lei le komiti ma au nei ia awa le manuia o le tātou tu malo ia le paia le tātou tu malo o le nganga whaftai na. Whaftai foi ai la tau umalawa o e sa alolofa mai ma sosani mai i le tātou whainga palota. Le tātou maftanga i Australia i o wainga ma uo e whapewhafon maftanga i New Zealand. Whaftai tele lava. Whaftai foi ai la tau umalawa o e sa alolofa atu i a te au au iai li whalmai au kilani. Sa whapea e ronga o te mwhaiona o saule. I le teimi o le paloka. Peitai, ia o le alofa le atua o mwhaiena patanga mai au le whomai o te sauai. O ana mana o kwal kai o ke ngofo mai pe o ke maloa lo paloka pe kusapo lau ke ngusila. Ai ngau whaiaku ia lau le ai o ke fia lua kua ia le ngau saua le paloka e whaftai tato tu malo i loto alofa mongi ia ke au. Ia uia o e ni si suinga lo tino ia le fo ko e ko fai lolo vai fa pi ia ko alu hole la ko ia ko si si mai fo le ko e raku fo ka ko felo
ia manuia telele tatou tubalo wale no mala ia ne pa inga tapo mai male manuia o naim ta upu ia fia fa leo inai manua mawalo wa noa le tatou tumalo lo a fio malala i fanua ia e to amuauta o lewa o vaia ile asi singa ile sonna o ro wa yai le no fanga lewa fata funa fa la pis enisi o le mamalu le tunu wa la foatu yai la pisi ma le fa wa uma no fautuina ia o to uma ia le e la talata tu no fanga ia inga ia vai uma kanga ia le o ko bakula ko la pisi fa singo yai le no fanga oi ta fa ngata la fo ia la ko papa ele fai ngai yuka ko ambo uka ngi me ba ko ngi kin ka vale mangi me ngasu aku ia o fanua o malo lo wa fa ngai ta to ia le fautuanga na ile tato tu malo lo fionga ile ni min stawa onga lo fionga ile la un fausia ile pa inga lena to na ia tunei wa uma na fatulanga ele fionga ile ni min sta sayai male pulasilia tanga luenga le fausia leo le fale onga fo to amua Masaina Primary School ele malo tele o Amerika pe tai o feuta na inga ia lena toa mai nei ina ua fafu sei ona tulai mai le me le o to fai nei tato fainga palota o le lao te tal sanga ina ila o fionga na ia fa mautu mai tulanga le o le wa uma na mato feloai mo watalia foi Amerika le tal sanga nei mal committee e fausia le fale aonga leo to amua Masaina Primary School le tau tasi 5 miliona tala ia ma ole fia tal sanga toila o fionga le foi wa uma na felo ia tu le pulisilia lo tom tanga luenga ia e fa mautu mai tu langa le ole nganga wa o a fea ele tulea ona tele ni sita penanga ale komiti a mese foi o le mato fale lua o to amua Masaina ini no fanga e fia ta pena ina mole fa wa wina wa ongal fanau i to tonu le ono masina le fa inga luenga le mele lo fionga le mista pa mole e tal sangaina lo fionga mole fa mautu ina mai ole tulanga le lo fionga le mista o felawa inga ma ala tele o le mele tupu nei i ta vale lave bea o ta taua ona faisa fufuanga al malo ina ia insure uma ta vale fewa i lunga le ala tele it's a must ona o le tuanga nei ala vel ta vale wa mawaya so ele ska vale le se insure fail fenga inga avela ka vale e ave fai e kongi e pide fio kuli e ka kauanga so se ta vale afia i lunga la wala e le ka kaunga koe pasia pe ale ai se insurance sila e la fionga le li minsta ia mai tal sangaina foile le mata upu ina ia sila to ia ile tato fainga malo lau fionga ile mistao pela wa inga mal tele o nawa tu inatu le matautusi ile mtanga luenga ina ia watu se asesinga ale LTA ona o lo iai vai ngā tupe on mātou poloke ki o lo tāwhia ele official tupe se ia verify ako ele mtanga luenga ele vai ngā tupe ele safa o ngā e whaia ia mātou awala ngā lue le awala le safune ma le awala le toa mua ia ma o lo tālia pēla o fionga le limi stafa mole o lo mana o mia le o atu o lo tō mtanga luenga
e silsila ia il fatinonga o ala ia o wa tal fe ngai ma fainga fa vai ke le lo foi pola mea lenga na ko e aku fole alti e ko ya siasi ia wala o la ua le leil fa nga solongo o nga luenga ia e pe tasinai tu ile official o polokeki ia ko silsila to ia ia no wo mai le lo fionga ile mta upwal nei o tu la fondo le o le LTRA lua fe malval e to tele le mamalu o le tunu ele o mala malama il tu la fondo le o se tu la fondo o matua onga tele. This is a cunning law and must be removed. O se awala ua maita wina e whaali liu e se nai whanua whaaleanga nu. Au keo whalwhai o ngeku la whongo a lai whike ngai mal whawai. Lau whionga ele tai al malo mal tato whainga malo. Ia silsila ia il tu la whono lea. E matau tia il tu la whono lea. Ma o te whautua ina fo il tato atunu o atoa. Aua nei whao ngā ina il tu la whono lea. E le lei mo tātou o le awala e lisi ngā koe whangua a le mawhainga e wha maua ina no ngā tupe a le mawhainga kongi o le awala na ua fuafuaina e le tūla whono lea e li liu e whanua e a vema whanua sa roto o matua white na i lawa ma le tūla whono whawai me la le lau whionga i le me li whasa o lau whionga ia olo ia whau la vea se i ono sai mai le sui manu olo ia sa olo whionga le tai rei tuangai e le whaipule paua le mela au mai e mwhai o na risi le whanua whalenga nu e tai pe o risi e whai whale o loa e le whai e nei whale o loa ai mna o risi se laenga e whai e se whale o loa o na risi lea ale tulanga le nala e fia mai o ia le fionga ia fia me o ia le sa o mai el tulafono il Palemene mpasi ai o le matua se o le mtau pulo o mai el sui ia maro fafta ia o le finangalo la vol sui o lo faria nga il malo tu nei o lona lava finangalo sa o loto e faria i fo ia vaenga wo ia il saunoanga ia ai ia fafta lai o le mele tula ia tuai ona tulafono o man pasi el Palemene ne le o mawatu lo fionga i le taitai o le tuangai o le alava e mawatu tulanga le o le fo e lilifa al finangalo i se teu ngal tulafono le alava ave il finangalo sus fono lava i o le tumalo anga i le malo tu mai pe ia se fato fa la inga le tulanga le ale o mawatu o tulafono pas ia fa waule ia tula mai lo fionga i le suipania ia i se anga ala vela saunanga na fionga i fala te fa ya atono le ai telefoina no hotel nei motale nei tu la fono e o a foi il famsinonga un voito o toi un al famsinonga e to o tele la i se la mon le sa no le fionga ile te tai o le tu ngai le tu langa o le lisina al fatinonga alis la fionga fonte lai e sta una le stala le lisi i lalo le suafu tangata to tas o le stalaina la o lona wina o le ua au mai le pula le ainga i le pula le tangata to tas ina ua le stala i lalo itu o le whaungai il tula fono la i pe o le nganga le na wala o le pula le tangata to tas e whairon pula la i e le whatinonga o le whameninonga la sumatu vai la o tulanga il tula fono malanga whalot ia famalo faftai lo fio supan ia pe lava o so o le finangalo lava ia o le se on sai lava le au fionga le suite tai o le tuanga o lo vatu fasi silanga no fo o le finangalo lava ia o sus fono lo falia nga i le tulafono a le tulafono le mai ana pas
o le finangalo lava i lo sui o lo sauno nei ia fatatau anga i fainga malo fo i mavaenga ia o iai pe o iai se te unga le tulanga lea na sa o lo fai unga o le pau tulafono le o mau pas se ono sai malo fio o le fa fonga mai tangata i saunanga se on sai malo fio mai tai o le tuanga i o le si fa matu le e ko kilo iai le malo ele manat fatu o le sui o leo mau atu se o le solifono foi le avatu o le faiuga no foi tutu lai mai le sui o le lava tu avano atu o le finagalo a le sui o loo faalautele le finagalo le sui agai le malo a se taimi foi tali manino le minsta e ou le tulafono lea pe iai ni faiga faavae ma fai ai ona iai ni suiga e tauala mai se tulafono taufaofi ia o le manatu le ona fo le mea lea ia malilia se itali le malo lau fioga le taitai ma le sui taitai o le ituagai le foi o sauno manino ia le afionga sui Palemene le tulanga le e tatu mali ia e maua le atoanga o le vaenga pe atali manino le malo tula melo fionga ile sui fa wa sauno o fionga le fo fetalai tula ia toa le ava mal fa alo e tawai ia o se meo e ava tele ai le mauta nei male tanto nunga ia vai monga tolu ole maota nei o le ali po iai ia ukfai o tato malo mai o lo mai mo mai fo il tato watunu i so se tafa lava i tato fai mai fai e fa pe fo yo saunoanga e falelea e maniti tino le fa longo e saunoa se suyu fono a mea ta atia tu la fono ai o nei o le ala le sa o mele sauno o se me fa sa o se fa matalanga ia saunoa iai e au al faunga ina tu la fona wa mai ana pasia o la sa o mele te finangalo se me fia wai e lua me tu la el sui o se me fia fa sa o po se me te fia fa le me fia fa sa o le sa unoanga le sui fa le ata fala o fia le fa pe mai na te fautu ina tanga ta uma ina ia au ani faunga ina tu la fona ai o tu la fona lo fia nga pe ona e mol si le fia e fa le ata fa mal sa unoanga na fa wa tu nei ele maota e pulea ma fausia tu la fono Samoa ia malanga fa alo lo fiong ia le ua ma watu lo finangalo ia ono saunoanga le suilato e ma o le finangalo ai le tangata e ole le ele ma tangata la le lisina le ele e fai alla ua fiananga ale finangalo ai ele finangalo e fai e tusa o le tulafo ale o ala e uia le tulafo e tatia tu ai ala ua le vaenga na fa malulu atu tulanga le a le tulafo no o mana pas o lea o tatou lo o mana pasia e le Palemene a o nisi vaenga e teu te wai o mafuanga nga launga faleata le tulai mai malenga faloalo tulai mai faleata fawau launga aftai lau fionga le fongotalai o le manino ale folsanga ale suia faleata fa e winga il tulafono o lea o ke makua malama le leiwa o mana pasi tulafono a lau fautuanga le avaku le malo e toe sila i le onga o tulafono o le mtau puna e le se bela ko kuku mai fua ma ke mai fua launga faleka o le nganga faleta toe va ai le malo il tulafono toe va ai le tulafono Yang al talai se le o bayang upu fa valea fa pe fa kongol mok e yai le abango mako e mfaye o ba ku la yak maliela o fionga o e sangwanga e le fe kau maliela o fionga tai o le tuangai o le fa wa la unha falea tolo ye lo taimi pe atali le malo tulanga lea se ia sa unha falea ta male vaenga lea o le fa mamla mato le fon talai vaenga lea se itali manino le malo mal minsta e o le tulafono lea ia ona tatu sanga ia ne le au ili vaenga le maranga fa lo ia o moto au sa ia le au tuanga lo fionga al fon talai o te fa malulu o foi le moto Palemene le tai au o le nganga la vai o le moli o atu le fainga malo ia mise o le tula mai o tula fono foi o mona pasi el tato mota mise o tula fono ia o ia ele tato fa vai mise o tato constitution i tula fono va pe e o ia ele tato tula fono fa vai ia pe o le nganga na ele o ia se fa vai
Anga fa pe o ia fa vai le mfai o pasia. Mali mai ale finangalo lo fionga le sute a le tai lo tongai mali fa le ata lo finangalo o le wa fa malulu atu le no foa se ia lo finangalo mai le vaenga ia se ia o le tai italian malo ai fa wa mai la usa noang ia wa tai wa se ia le finangalo lo fionga ile fong talai o le tasiam ta opu e fia fautu ina el tato malo o le tula fono ale au te pisa so atu ia le se tula fono fa nga palota fa tai wale o ngi kangi ale ku ale isa pipi le lo sulu le fol ka yo le ku ngai wa nga fa pe la kalaka ngu mela ia o menga fo yo i ka ko va kai nga le valu kangi ia o fa masino ia le wa ke le fo yo isi mta pu ia le o makawa o ko e fa ui i kuā a la ula va ia fautuanga ile mamalu le nei maota o aia se fa sidi fa po aia se sia o ka ko ele ai sanga kupe nga fa alu ile fenga paloka e se a Samoa ia ngai ngu uma Pasifika malalang ile kemia fenga paloka ile auto va mai o kanga paloka i mana onga ma me manga oi ile kemia paloka aolai e ke abe ia le kupe ele kar fengai mal kula fongo melalia sau kam foi pa inga kalwai ya foi no ko seminga sa ngo mai de kamai kai foi sa me pal mia kalwai ele fe kawinga kula fongo ya ala wa ya fautuanga ele lei ona allocate se vai nga tupe e fai ai fa la ulo al suia Leo fionga fong fitalai. Amalu watu sui faleata o lo tulai mai fa ula ve sa no mai sui o lo tofanga. Ole mata upo fia fa malam lam o tele o ma o le pol sa o le sa no nga ali sui o lo fa pe mai na o fa pe atu. Ele o sa o tu la fono la ye ava pe o le winga le o sa no nga o te fa sa o tu lo fiong. Ele se fa mtalang fa pena o lai sao le tu la fon awa o le avol tu pel tangata o le fa tau le na o lana palota lo fiong al fong fitalai malo sao no le suyo a lo tofanga ya lo fong al fono se on sai me ale lo fi se tu atu la no le suyo fa le atu e o e politile na ola kalai mo ku o fo ni ku malo ya le fa lua o nga pe sai mai le makuku kangi asa maka o va fo ma le uso vanga le o le a se me o fa ula ve su se me fi fa sa o por o le me fi fa sa sa no lo fiong sa nga ave fo ya o pa msino nga mo longa lua o le la ve mau le sa nga ma fo kalenga le nga maku pa inga ke it's the most corrupt elections in the arena of politics. Sa wanga le kalinga le ale kalo i ke wanga lo yai le ala po ko suilang kalinga lang wa ai amol mul e le ngalo fi kalinga ngana sa ka ko imo mo man fa la lava ya o le o ma watu le fiona le ya se tu la mai le suio fale atas la se me fina se me fi fa sa o pe fi fa mamla le suio lo sa no le fiona fong stela o le me fi fa sa la ngo len sa no mai ale le ngo matua ai longa ye se ta se le bauta ne e vese tu le o te moli ma watu e lima su nga tu pena o tu eta e uma le fenga palot na no to re su nga tu pe la faile ma to fono ile petesa na la no le vese tu te le ve fa sa tu pe ma to tu malo anele uma al palot wala no fa yo tu le tala langa o le te manu langa sa u fa masino sa u fa fe au me la lo fa tu me fi fa sa e le se tu pe no fa nga ina la palot mal fa ran ia o le wa ma watu le finanga le sui o se fi so ania tu nen fo le va nga le o le sa no nga ia le sui le o to fa fonga ai longa
ailonga o lona winga o lona finagalo e taumate foi lele ailonga i ai se le'i fa'aogāina se tupu ae lē fa'apea ua matua'iloga na ta'u atu se suafa o se itumālo po o se sui tauvā o le mea lea se ia outou finagalo o mae'a le palota o lea ua tu mai le faigā malo o tatou fo'i o ta'ita'i o le atunuu a tatou o nei e toso le fa'alau o le mataupu lea ia ua toso ai ma le tatou galuega lenei aso o le mea lea malilia ia susufono mamalu o lea ua fai le filifiliga le atunuu o lea fo'u tatou toe pale mai avea outou ofioga ma ta'ita'i o le atunuu lau fionga i le swimming star ia saunoa mai fa'amae'a lau saunoaga ma le agaga fa'aloalo ia fa'afetai lau fionga le fonotalai e o te fa'amalulua fo'i finagalo o suisofono o le tatou maota se ko'a mai pea le kai e lē fa'apea ua fai aku se fa'amatalaga o ga fa'asigokogu le iake oe lea manino a la'u fa'amatalaga ia afai ai lei sau kupega fa'alu paloka ia masalo ga oe ala kagaka i lei se kupega alu paloka a o kagaka umagai gofo aku e maukigoa gai ai kupega fa'alu paloka ui o lea ia ke lo ma le sui foi o le palo o fanga solo e so ia sa un solo e sui kalango o ia ke oi le o mau atu lau fionga le teitai ia o fionga le fonotalai ia se tulai mai le fionga le teitai tai o le manoa e o le ai fa'alogologo ma le toto'a e mali al finagalo sui e fale atasi fa'afale o fa ai tau na fa'amanatu atu lau afionga a fa'aua tatou se'ese ma le mataupu le o lai ta'oto ia mataupu luma le fa'amasinoga taimi nei le sa fa'asalalau mai newspaper o le sa fa'i sui o lai a'afia i fa'amasinoga o tulaga na lau afioga tau na fa'amanatu atu na lai fa'agasolo mataupu taimi nei ioe o le ala foi lea lau afioga i le sui teitai o le ituagailaga le ala foi lea le tualalo atu na foa e te o le tamamatua le goa matua ia e whapea foi le maualunga lau fionga i le minsta langolaga ona o loo taoto i luma o le faamasinoga nisi o faamasinoga uiga le faiga palota ia e whaauau mai le saunoaga i seisi vaega e fia faalelei ai le itumālo ma le agaga faaloalo ia fa'afetai atu lau fionga le fonotalai ia o te fa'amalulu atu lava i sui foi ua afiani o latou finagalo ia la'u se'ese ma lea mataupu le paiai o le tatou tumālo faleata nume lafā ia lea ua outou silasila i le anava tau o le vaega fa'aupufai a le fa'atuatua i le atua Samoa ua tasi ua uma ona folasia i ana faiga fa'avae pe afai o le atula'i mai e mai e tapu e mai ma le manuia afai o le ao'o mai le taimi fa'ataunu'u i gai ia folafolaga uma ua o keiloa lava e taunu'u e le mafaiga le akaugu'u ia o le a taumafai e lufilufi lima lelei ia le soasoani lea le malo ina ia fa'atofutofusia uma ia le tatou tumālo ae mulia'i sa'u fa'afetai ia o aiga uma lava ia tunu'u e mamao ia e fa'apea fo'i sa mo nei o e sa latou lagolagoina le fa'amoemoe a'u nei mo le faiga filifiliga le atunu'u fa'afetai lo'u aiga o sa lē lau tofā le gamatua a le tauā mo le tupaepae o ale lukiala e fa'apea fo'i lenei fo'i tupaepae o te tula'i atu ai a le tomasaga tatou aiga o le tulua sa tumafono fa'afetai tele lava loutou lagolagoina fo'i ma loutou fa'amaopopo mai le taimi o le tatou faigea filifiliga sa o to'esea lava ia tunu'u mamao ia ae sa o tou punoponoa ia e fa'amaopopo o le tatou faigea filifiliga ia lea ua o tula'i mai e nei e molia'i fo'i sa'u fa'afetai ina ia o aiga uma lava o e sa alofa atu fo'i ia te a'u fa'afetai fo'i laufioga i le ta'ita'i laufioga i le lipalemia ma le tatou vaega fa'atuatua i le atua sa mo ua tasi talosaga fo'i sa moli atu e tusai o lo'o fa'atafetafea ia tunu'u mamao i si'i gasegase ia lea ua o le alofa le atua ua toe fo'i mai manuia e le fo'i ua filifilia e le itumālo e vea ma suisofono le Palemene ia moli atu ai le agaga fa'afetai
whaftaina ia uso ma tua whawhine, se o tō lua ma se o whanau, o sai fo male tātou tū whatasi i le whamoe moe te ona sa lumana i atu nei. Mea whamanuia le atua i le tātou tū malo, tātou whanga solo nei pae inga. Ia tātou matai tū sau le au, ia wāfoin fōwhanga al malo, ia whamanuia i ngai le tātou tū malo. Ia whamanuia lau whionga i le Fonotaga. Ia whamalulua tfo i whinangalo sui fono tātou Palemene. A iei se upu ala vale. Ia lafo iei nuu le anae Porto Alta utai ai le atoa i le atu nona sa. Ia manuia tele le fono uso Samoa whaftai. Malo whaftai. Me mua lava vi ia le ali ilo soifua maloloina lau fionga ni mista langlango ni tanga ruenga le soifua maloloina. Whaftai sa unoa i lau fionga au se launga tu mawalunga fo i le tu malo ia whaleata. Ia sanga foa i tapa au sili lo malo silitino ia si tia pen mawalunga i la le anganga ia tu mau wha malolonga le tua i lau fionga. Malo sa unoa. Ia olo ua tatala tupea le avonoa nisi o sui e fia sa unoa. Ia wata le whatau o tupi. Ia o lea ua mawatu o lea ua fo mai de sao vaisi ngano mua le fionga le minsta lango pisinisi ala manuia maleipi. Tulai mai e sao noa. Waftai lau fionga le avano taua avano ele au maua. Waftai o le ua whano mala o le atu vasa. Wale a fea se tu o le ala. Ua petoni mutangi vale. A leo wa lafo i whanua le whatautainga. Ua lea foi ua mua one e si tia le whapolo ma le whaasangi le taiao. Mo le atu le angango le whaftai ma le whamalo. Whaftai le tō whamana ma le whautanga tala. Wa le me moni lava. Le tātou mtawhai oi. Ia, ma le tātou anava tau. Ia, e manuia mea uma. Pea wha mua le tua. Lawa whionga le whonga whatalai ma le pai o le maota. Whātura watu le madu o le Palemene. Whaftai lawa whionga mo le awa no tāua. Ai o te mua no whātura watu i lawa whionga le whonga whatalai. A whionga le sunga, a whionga i sui whonga whatalai. Whātura watu fo i lawa whionga le Palemia. E uina le o sau whai mailo no foa. Ia o le anganga lava taritonu o lae tapua i mai ma wawa ai mai le whaanga solongo o le tatu Fonotaga. O le talo ia lofa le tua e sanga tului le manuia sau istaimi vave o lumanai tatu toi whelo ai ia whau au le nona wala awina. O te whātula o te foi lawa whionga le Palemia e mese foi sui Palemia. Whātula o te foi le mamanu o le kāpeneta ia e mese foi ia sui minista uma. Whātula o atu i lawa whionga le taitai ma le sui taitai o le tuangai. Ia, whape foi lawa whionga le sao whapito. Ai mai se sui maru uma, sui sufono le Palemene. O tau paia mo o tau manu. O leo o tito noa i tono malai fono nei. E maoto o Samoa. Malo whaftai, malo le ngā rurue. Whatalo whatu i lawa whionga le whailau tusi. Ia, e me se foi le ofiso le fono a o whai tu la fono. Whatalo whatu foi ofisile o pulenga ma whala po tonga tu maoti ale malo. O te whatulo o te foi a wale tapu inga manu ala wa whionga le a manu le malo ma lau masiofo. A whionga i sui o le fono sui tofia ma o to masiofo. Whatalo whatu la wa whionga le whamasino sili. Ai mai se li ima tamaitai o le whamasino. Ia wafo le whamasino ma le
ainga o whaamasnonga. O te whaaturo atu a wāpa ia whaale atunu. Pa ia lava lea le fio tama mo lato ainga matama. Leo songa tu mua mpule i tu au ma lataua. Ainga le tai ma le waa o fonti. E hao fōi no whaatulou i le tato uso le motu i sae. Pa ia lava lea i asua ma le vai whanua. Fō ma i tu langi sa ole masale au mua. Ma le lau niu ni sae rua. Tō le whale ula ma upu li manu tele. O te whaatulou tu fōi e wafa urulungo o e ka le sia. Whakerisiano uma i tono o Samoa. Ia e maisero nofo a whawhengai ngai so se whata whaitaulanga. Ia a wāre tō ngā ruenga le whanau no manu. A wā se manu i o Samoa mo tangata. Ai a veia e nei a wano tau o te whawhiroa i ma whaaturo watu. Isio i tu malo. Vai singano numera tasi. Mai matia i tu au. Se pa ia whare tangaloa. Mo le silafia o nuu nei e. A awhia i a sau. A wala ma vaisala. O le pa ia lava le su mai ma fio mai o a inga. A fio le whare whao soli. A fio le maupu. Au a fio nga tupua ma le au manga. Ia e maisir sa la inga sa tane a vai. A fio le whalewhao usoli. A fio la wa fionga le lilo maiava. Su mai sa mo le oi. A fio mai la ingo ma vaenga. Maliu mai sala fai ngā oe. Ai mese oe le pule. Aia si o nu pele o awala le fio tapu maleati mantai ma malu mai to rima ma upu ya te oe safune ia whapesi o nu o vaisala pa ia lava lea le fio tapa au sur ngafa fio le aloali o la puipui e safune ma taulau neu ave ia le nei avano tau e mo le tuai le anganga whaftai si o tu malo. O no la o tau pule tō, ma la o tau whaloalo. Ua mawhaiei o na o tūra i atu i tōnu o le Palemene nei. O la o te talo, ia alofa le tuai. Ma tau i atu i so o se awala. Lo o tau anga le lei whaadia, e ala i la o tau whainga whilinga sa o loto. Ma le ami e tonu. Mo le foi le anganga whaafitai. I rea fionga le tai fono. Sui tai fono ma malu le komiti o tupe maua ma tupe whaagu. Ma tupe tongi. Ono le ngā duenga sa whiangai ma le tatu komiti. E se foi le mātanga o fie foi ma le whaangai e tia. Ia ono le anganga o le ngā lulue whaatasi. Tasi le fatu, tasi le loto, tasi le anganga. Ua manu iai tamu whainga. E whaftai ia o sina o si o tu malo. E me se lava ia ta mātua sa o wasiasi iai. Ia fionga ia vai pule, mlae moli malfaritua, ia siela. Whapea ta mātua ia amitua na i taunga o fie. Tina matua ia si avii. Ia whapea fōi ta mātua ia moe lotu. Whaftai la o tau talo ma la o tau tapu inga. Ua manu ia fōi nei sui. Ua mori fōi le nganga whaftai. Si o ainga, e mai se sia whanau. E ui ino ua lea se tinao le ainga. Ia e whaftai la o tau langolanga. Ia e mese foi na yo tua whawhine mo uso. Ia e mese foi si o uso o le lupe whaalele nei ainga. O loo ngā lue whawhaife au
i le e whakasai New Zealand, New Zealand. Whawhitai maola, whawhitai fo i a mori lo whaletua, ia mo le lango mai e meise o talo i tapua inga. Whawhitai o ai ngā malawa o lo salau i tonu New Zealand, i la o tau sosoani, e meise fo i la wafionga mi tua nai kale, whawhitai fo i le tato ai ngā mo le sosoani. Whawhitai o ai ngā e sa lango ma sosoani mai, ia ware tamo whaingo le nei wha moe, o te taritonu fo'i ia e whaangolango lava mea umaile mana o le anganga alofa sosoani atu ma tau i atu lo utou alofa mala utou anga le lei e momori fo'i le whawhitai tele isi o utu malo whawhitai la utou pule tō ma la utou whaaloalo umawhai e no tu la i tonu le Palemene malo whawhitai talo whawhitai la utou whaaloalo maulunga e murea i lau whawhitai ai mese lava ia e kālesia i whawhiangainga ma e kālesia ese i tonu o utu malo o no la au tau talo ia e mese fo i au tau whamanianga umawhai e no tutu la i atu i le mau te whono nei na ua whionga i le whonga whitalai ia e le tele ase up ai aveia nei awa no tau o te whawhitai ai le satu la i mai le tofi le pai a inga ua tuana i atu nei le fionga ia malolo ia niwava eti malolo e momori foi nei tu la ua fionga niwava ia e moliatu ia fa maisenga ma fa mafananga ono le vala au pai ia le tua si o tina ia saina ia le talo ia alofa le tua e tafi mala le whainga malanga tai atu lo na nganga ia maua sanu no whanga file mu malo le tua whawhitai fo'i le uso sa matu tau wā ia taritonu wā ia malo le talo whatau sala malo fo'i le onu sa ia whawhitai fo'i wa sa maua tala sa e alwatu lava e watu o whamanianga ia le nganga lava e whawhitai atuai ia manuia o whaiva ia e meise fo i lau pisnisi o whengai maoe lau e whionga te taifono ia ele uni ase up te taritonu fo'i ia ua vevela fala ia mai manatu fo'i ia ua tatau o na whanga solo pea ia ngaluenga o le tatou fono au alava le tala le tupe o tatia nei ono wo o mai lei lau whionga le minista o tupe ma o le nei whatatau mo le lua lima, lua ono o te avatu foi le lango ma le nei tu malo ia aware tala tupe whatatau le lua lima, lua ono ai o te fio o le fionga le minista o ngaluenga tele ono mana onga si o tu malo ia e mana o mia se talingalu pena tau silafia a o tu foi se o tau ai o se o mato nuu e none tele le titai ia e whaingofia na a fia ingalu o le mea foi lau ai a o na pele tai a e tau ai ia o le tele o fale lau i tono le sami e tusa ma le 5 mita le alu tai mea na e tarosanga e tuma le anganga vai la o whionga le minista o ngaluenga tele ia se iwava ia e le tu ia awase sosoani mo le matu tumbalo o te vairupeina ma le anganga whaaloalo le saunoanga matango fia le whionga le minista langolango pisnisi ala manuia ma leipa taluai o lea ua o mai le taimi o le tātou malolonga e tusa o le lafo na whamaunia le aso fono anafi o te vairupeina le saunoanga ale maota sa ia toi tali o mai le malolonga o te whasisilatu o whatatia ese nei tau manga le fono au whai tūla fono o lana malolonga o lea ori sa ia toi tau au fia i le tūla e lua i lea ori